mwindji. Eze dalilu pia zipvenuha. Za uka ushababi nguwo na ujinga mwindji, nguwo na ulaba mwindji, kwatsudjuwa za maslaha nao. Kapvatsi wono uka mdzadze hangu nge mwade, tsushinda namwangaliya. Baba hangu nge mwade, tsushinda namwangaliya. Kapvatsi wono ukana ntsusoma, ntsina twamaya, ntsina hazi, ntsina ndrongo. Sha mkantsi basi ya uka usiku wadjo urwa mpira, basi mdjo msopare ni mzine basi, sho ndesha mwafilishana. Na izo, anemani ya pvoko, tsimwambia nuka kapvatsi mndru kandza mpira hama ndami. Sha tsidja tsiyelewa. Pvo nasoma, tsiyelewa ya ukana mpira shinu tsi hindru holiho ndeze ndrongo muhimu za ntsi. Haizo ngaridjo hadisi pvanu, e risala naruma, nipveshe ema opposants, owandru wabangwa wano na Azali, eze ndrabo. Ya pvili, ngamdjo pveshe ema ulama une mazarifu wa Komori, amba ma Ahlul Beit. Ya raru, ngamdjo pvesheya eze famiyi zahe majeshi, ema juge. Eya nne, usiku wa djana tsionesa risala pvanu, yahusu wandru wandzo walolwa na wandzo walole, ha sitara, ha adabu, hauka pvwadjiri surprise zindji. Wendji wa Wakomori, harumwa ze ndola zahao, ndrongoo tsone mwanamshe, enda pvaha tire foto hambe mndru ndola, mndru aone mndru mme, nguzino djaliko hambe mndru ndola. Pvwatsina uzise famiyi, pvwatsina uziso mdji, pvwatsina uziso hazini ha ewe mndru hindri. Mwono juzi, e mwana hatru, mwanamshe hatru, mtwaifa ya Mitsamihuli. Mbaba hafanye mbapvi yahahe hauzisa uka apvo mndru yamba ngwandzo mwana hangu, ewo mndru hindri, hamba hakana hila sha haziya. Sha iyo kedjaka yatosha. Parce que ika ulazimu mbaba adéplacer, yauzise wandru waili wararu, ndo hazini, eke ngufanyo hazi yende yauzise, ewe mndru hindri. Hadjoshinda yarambuwe mbapvi. Sha wo mndru ndu zahe tsuwo, ngwadjala, wode yauzisiwa, arudi wode yambali yapvo yaulawa yahafa, wadja umvuriza amba pvo wandru ripara ika situation nge ndjema mdje mdzihe. Eya mwiso ngamdjo pvira mbapvi uhusu eshahula, ezembwade ziliyo, ezembwade mbi. Tsimwambiani ya uka wandru wendji mwisizoni rahosa pvanu, baadhwi yahao wakana mbwade mbi, Mwenyezi Mungu nawarehemu. Apvo ngapvo izo wekayao nde shahula, apvo izo wekayao izo Mwenyezi Mungu yahandza. Sha ngapvo mbwade mbi pvo kayo lazimu ritsofanya mba jitihadi ntiti ya utawa, undjia tsena ne ze dharar zahusu ze telefoni. Haizo watukufu, ngamdjo trende nipvehe barua, naruma, ndje nipveshe owandru wa siasa. Ngamrongoo pvanu haina usiku za bari, djana tsika harumwa madjilisi yaho mdji mtukufu wa Itsinkudi ya Washili. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Wanazala Ikoni nambao Ikoni yauka eza lazimu ndezi. Wa bil munasaba, ngamrudi ha marasa nishukuriye owatukufu walo Ikoni. Ikayao, makati ya mwiso yanu, wafanya nidhwamu, ngwangaliyao wana wasome, wendo misirini, Mwenyezi Mungu namlipveni ndro nyi wandru mwatrendeza ndrongo izo. Yala mafitsi neze twabiya mbi, za wahizo ndo tsambaliya. Apvo wandru warudi ngwa recadrer wana, apvo ngamumshukuriyoni nyi watukufu walo mdji wa Ikoni mwafanya zo ndrongo izo. Nirudi nishukuriye watukufu waho mdji wa Mitsamihuli. Ikayao ze ntsuralani zo hudja, wende na utowa fourniture, yaani zindru, cahier, stylo, na ya usaidia owana wasome. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani ndro nyi wandru mwatrendeya ze ndrongo izo. Jazakumullahu khairal jaza. Ni meni nyi wandru mlo pvanu yauka haina mndru pvoko ngudjo shinda yasaidiye mbapvi za nguo, ba ngapvo wana wendji watsoona mbapvi za nguo za uvaya. Udjo shinda yasaidiye mbapvi za cahier, mbapvi za stylo, wana ndrongo za husu ulezi, ba ngapvo wandru watsoona moyen ya hula mbapvi za cahier, watso ushinda. Ngapvo wandru wahutadjiyao ze ndrongoo izo waangaliyo wana wao. Ngapvo wandru wasaidiyao o wana wao waangaliyo, apvo nge apvo ho utukufu wahanyu. Enu udjo ka ngena cahier, hau stylo, hau mbapvi za fourniture za hale, hau nguo za wana watiti. Yatso uzirumia ngapvo wanaziwana walo likoli wapvayao wana nguo wana mbuha, amonao zila siri hale ziko na mbuha udingoni, ika hama mna lunette. Ngapvo wandru hata apvasa wapvayao ze nguo izo na wana kabwa wamenyeha. Apvo nge udjo ka o wana ngwahuwao haraka hapvo walao ndro hunu manga, narambiye ba ngapvo wandru wadjo undjiliye mbapvi za zindru izo wazipvehe, wende wasaidiye o wana wao. Izo ndjema, wekayao ngizo midjini hangu zo mbili, zinidjibiya. O wandru walo Ikoni wafili hao wana wasome dini wa encadré, no walo Mitsamihuli wasaidiyao wana wasome na izo zontsi piya. Haina ndjema zidjo hudja, ngaridjo uzamba. Nane zembi, ngaridjo uzamba hauka. Kapvatsi ya udjo amba idari yarende rasome, djarambe izo yadjo kahandza. Sha wandru warizaya. Na apvo wao umbwa ni Mnyezi Mngu. Apvo, ulo prioritaire ya hamba izo. Idjo kandza rambe apvo ndizo Mnyezi Mngu yadjo karadhi. Yo ni mani apvo ko, wadjo urenda ndro, il faut rikane courage riwashukuriye. Wadjo urenda nayi, il faut risubuti rizambe, ili zidjo uhauliya. Sha eka ngasina wadjomba hatru, no wababa hatru, no wanashe hatru, no wadzadze hatru. Warende ha wedzi, warende hana twabiya mbi. Kapvatsi usubuti azamba ba wala mdjini, wala mrani, wa ima nyanya ndopvi. Apvo ngaridjo angamiya piya, ngaridjo ulaaniwa piya, ngaridjo karuma. Maaswi sontsi piya. Hauka, eka walo na haki wadaza, o watsona haki wo ufikiri pvala wado walo ni haki. Eka ridaza sontsi piya kapvatsi wambo izo kazirendwa hudhulumu, yapvo ngaridjo ulaaniwa, djapvo Mnyezi Mngu yamba, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. لبئس ما كانوا يفعلون. O udunga yapvo, apvo si wanadamu wayi, eka ngaso midjini hatru, no mirani hatru, no malahoni hatru, wala ngwahibao, wala ngwadharau, wala ngwashirikio, wala ngwafanya sho kapvatsi subuti amba roba uwo mdjomba hahe, wede ambe haende yasome, wede yanika djao. Mathalani, mdjomba ngena mna mwana, ngena mwana. Mdjomba ngu ngena mwana. E mna mwana we mna susu, au mna mwana we mna mlevi. Au ngwandzo ende yarenge mna bwidzi yatsi ambe kulolo mndru, hangu ntso kubali ba we ndu zangu. Ashe. Awo yuko na kamba we mdjomba hangu, awo imo hatru, awo idjau djau. Wadjo urenda ndjema, o midjini hatru, harumwa ze musabaka, wadjo usomesa, wadjo usaidia, ngaridjo wavumbu wandro. O wadjo kandza waripvweshe o midji hatru, waritra harumwa problème o midji hatru. Wafanye ndrongoo zatsu lazimu, ngaridjo wapva usora misidjau. Mtsidje mripvahiza mwende mritra harumwa problème. Apvo nge, eni mwendza ankili ya wana rarongowe ze midji ya hatru, kwadjo ambe midji ya hao. Apvo ngamdedjei harumwa e risala, na mwapare nyi, madhwamana wa siasa wahanyu, ba tsi rumiwao leo pvanu. Wallahi ngapvo mndru yanike risala iyo amba niipvehe. Apvo ngamwirongoa pvanu niipvehe pvanu. Niambe nyi wandru wa siasa wa Komori. Mwishiye le djimbo lakazwa pvanu. Uka zidjadje, djana na leo, fikira wabadili. Wandru warende ha masha zawa. Ba, zabari, si magondzi, heni wareleza, apvo sitso amini rikubali. Ba itsika udjani mwambiye ninyi wandru wa siasa. Ya uka ngasi harumwa e virage ya mwiso. Ya tuda sinani. O Mohamed Ali Soilihi, bo Hassan Hamadi, bo El Arif, bo Ashirafi, bo Said Ali Mohamed, bo Shahir Ben Masoudi, bo Baruani, bo Buruhani, bo Mwinyi Baraka, bo Kiki, bo Hamidou Karihila, bo Fahami wa Said Ibrahima, bo Docteur Shakuru, nyontsi pia, bo Mshinda, bo Mdama, udjani wanazidjana. Bo Natwiki, Salim Youssoufa Idjabu, bo Oumar Mirali, bo Rafsanjani, bo Ghulamu, bo Abdourazak, haina mndru yabuwa parti ya siasa, tsirumiwani, tsirudi ngamkazwe ezilo rohoni hangu. Hata leo pvanu, ntsina ambition ya ukana ngamwandzo nake ministre, au nike directeur, au nike djau. Na inge tso de zitsaha tsidjo henda, ba inge nadjo nikwazo ntsubili ndumiziwa ni Azali. Sha ngamwambiyeni ya ukana, tsiruma ndjeni mwambiyeni ni mndru. Wallahi, ngapvo mndru yanambia nimwambiyeni zo ndrongoo nimwambiyao ni pvanu. Wadzima nami nikaze zahangu pvangu. Ya uka, owindji wahanyu, mndru mwe ntsi iyo, entsi tsi iyo yangamiya. Owindji wahanyu mwamba ngariwanao, mbwana yo uwanwa ha mali, yo uwanwa ha fikira, yo uwanwa ha mkoba dzima, yo uwanwa ha fidiya. E bwana mwiwanao, hata utsushinda mtsanganyihe, harumwa maha mfukare, maha minane, kamdjashinda mwafikiana, nyi wandru mwamba ngamwandzo mwane na Azali. Mimi tsi Juwa, mi tsi PDC, mi tsi Orange, mi tsi harumwa parti. Sho wandru wao kwadjadjo ka pvahanu wanipare, rike karika pvwadzima. Hasibabu nde ntsi yahangu, harumwa ya appel de Paris, ritsanganye. Apvo nge apvo tsika wandzani mwambieni pvanu yokana, Fatihu, haisa hatriya nidhwamu, Beit Salam. Haina ondo iho nge bidi apvaye costume na droit na ndrongo zahahe. Azali, haisa hakubali ya ukana, tsisa tsangamiya, e mwana hangu nge bidi yo yarenge. Wamba ngwafanyo sharia shahe CRC ya la matswi ya dungo vaibile. Basi, wamba ngwafanya sharia, o wandru wenda wavotiwa, e mwana wa Azali arudi amba, nyi tsi nde mwendao nyinyi, nyi tsi nde mwendao. Itsongeza pvwasidzaha, harumwa e Washidi, ya uka wawafikiana mndru yabidi yapvehwa, e yahundra hari mwanamshe, sha hari, amba utsende wewe ngaripvehao mndru mndrwadji. Ngurumwa CRC, ngurumwa Beit Salam, ngurumwa Djau Zabari, we mna motru ya tsodjadja, dja unda mbaba yahe alo na ezi ngwandzo yarenge ezi yabali. Hama mndru, mbaba yahe abala gari, abala katsankata, wabala bus, wabala metro, hadja amba, sawa ntsini wabaliye mimi, ba nge ridjo enda rafanya aksida, ba mbaba yahe ngu mbuliyo. Yo nde namna entsi iliyo, bo Mwinyi Baraka, bo Karihila, bo Fahami, bo Elbaki, bo Ashirafi, bo Mamadu, bo Mdopvi, bo Mdopvi, bo Mdopvi, bo Mdopvi. Entsi ye namna ya waswili, ngiyo hama Azali abala bisi. Ripvisa zile ra zira ndaru karidja waswili yo randzo rende. E mwana hadja amba sundjusa bo papa ba mwandzo nibalele bisi mimi. Na bo katsina hata permis. Ka katsina akili, kadja tulilia, katsina ndrongo. Ya pvanga nyi wapvo kwezi watukufu. Wo ndo mswiba warihundra. Halafu kapvatsi wandru waili wararu wane washinda watsanganyiha wawaniliya entsi. Kapvatsi wandru wa opposition washinda watsanganya, wafanya, dja e mwendza shonga wa Belu, na Fakri, e mna mwendza shonga woyi. Sha haina mndru apviriha, itsandra ya Mwinyi Baraka uliyo ya utsanganyiha, eka kweli ngwa sikini ya wentsi yinu. Mwinyi Baraka, utsanganyihe ndawe na, haina mndru mwitsandra ya, ndawe na Dobi. Fahami wa Said Ibrahima no, wandru mwaminiyo, mtsanganyihe pvanu. Ah, mna mwana wikana udjadje ya terese itsandra ya. Monese ya ukana kamtsi radhi. Nyi wa itsandra ya kamtsi radhi neze ndrongo Sufa Jihadi ya zirenda, ndaye na Naufali, na Muhammad Ramadhani, harumwa e manda ya Azali. Hauka mengoni mwa wandru wa tada mupvo ntsi dju hatru, ndo wa itsandra wao. Ngene makadhi, ne makurukuru, wao. Wao ndo wandru, baada Azali, ne mna mshenzi wahahe, basi nda nyi wa itsandra ya. Nge ndudju ya Fumbuni wiyo she, na apvo tsa ila nge tsuka ba tsi tubu wa madji, nga ugwa namba madji, au mwedji, au pare. Apvo nge, izo nge zioneso haya. Izo nge zioneso haya. Eka Baruwani, ndawe na Mohamed Daoud Kiki, hau ndawe na Papa Mohamed Sule, hau ndawe na Razida, hau ndawe na, kamdjashinda pvo mwamba Azali haterese Moroni, hairende hama. Ntsudjuwa na betshi, hairende dja nkoda dziwa, haiteresa, haitafanya. Ike kamdjashinda mwatsanganyiha ha usauver e Moroni, e capitale yahatru. Sha tsa ila basi haina usungo tsona wandru watsusi waki, watsu parwela. Oye, ye, si wa moja, nyi si wa moja, nyi si wa Moroni basi. Izo tsi ndrongo yaka ulazimu bo, mdaze namna inu. Kenyi wandru mhozwao ne ntsi inu. Sha mtsambaliya. Moroni mtsambaliya, Fatihu Azali ngudjo dja Moroni, wo Badjanani, wo Mtsangani, yala, yatsungu wo yandzao, yafanye izo yandzao harumwa mdji wa Moroni. Na wo hata mtsudje. Amba habari nde ya Azali. Sha habari hamba, wandru kada pvanu ifa pvanu, salam toko mna mdjitapili. Amba be hanyu ola tsi mwa hunu, ola katsina mndru ola uyongwa hunu. Sha pvanu nde mbaye zinu uzulufu, no ubamu. Apvo nge, Fumbuni, Docteur Zile, Maître Larifu, Docteur Salimu, ni mabani hanyu tsoka ubidi mfanye bloc yapvo. Na ola Idi Nadhwamu. Mtsanganya hapvo haina hali beli ukadja djo mshindani. Kenga nyi ma sérieux. Ebana bana wamba izo hindri. Ngapvo wamezi walo wa Ikoni walo iki walo dawo na Azali. Sha hunu, hunu Ulaya, ngami wanda mi na Badru Ahmada bwana, na Shamwini, wa Sudja Omar. Yapvo wakati, e mwana ma Parabolique na Said Ahmed fundi wangu, zuki wangu, Said Ahmed Said Yasin. Ngasi pvanu ngene mwana mswatru. Zuki watru mdzadze hatru Maulida Abubakari, Mngu yadjo muhifadhwi. Ngasi pvanu. E, apvo ngamdjo parise keka wadjuka ubuha nyandronga na mabibi. Fatihu, nini Fatihu. Sha nyandronga wanu kwa sikuwa na kazi zinu filia, kara mnike. Msi wa bihanyiwa na kodjo na madzambe yawe ya fure, ya fanyiri, Fatihu, nini Fatihu, ya ukatudjwa ka, ngasi mtsana umasihu, wale djwalu wala ulitsu. Sha ngasi pvanu. Kapvatsi mndru djo lidisa pvanu. Na mi ni wo wanashe wangu wao na mazuki wangu wao. Apvo nge yapvo yo tsika udjani mwambiyeni ya ukana. Damina, le beya lahangu, ne mazuki wangu, watrendwa ni Docteur Ben Alidi, Sheikh Muhammadi. Smailo we lano, wa tutukufu wadzadze hatru, wanashe hatru, Madame Badiati, Mama Kele na mwana mshe hatru, la, tu yano, wadunga pvontsi piya. Mnyezi Mungu yadjo wahifadhwi. Rimetene pendant 7 ans, 8 ans. Djuma. Utso laani, utso propager, utso haonesa. Yapvo préfecture ngwazidjuwa, wo piya ina katuwana, wanu kweli, wanu kartsuwa ishiliya, kartsuwa ishiliya. Na izo api. Keka mtsini wana wanantsi wanu, yapvo ngari bali ya uze manif. Pendant 8 ans, plus ya 300 manifestations, vous nous avez jamais appelés. Izo piya ngari dawo no zantsi hawa tonyo. Halafu pvala rikamba bo Mwinyi Baraka ngawe na hamu. Bo Hamidu Karila ngawe na hamu. Bo Fahami ngawe na hamu. Bo Mamadu ngawe na hamu. Bo Hassan Hamadi ngawe na hamu. Bo Ashirafi ngawe na hamu. Metra, tsihundru pvale ni mndru kotsamba profi hayi, mfentiana hata kamdjambilana kweli, de mana mwatsuhundra. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Apvo nge, emndiyani rumani mndrongozeni lelo, mtsodjo wa mumpashiha. Baanda mide nefu, ameda nifanye mnazi tu. Eda wambiye ukana. Mdja mdécider uka baadhwi yahanyu, kamdjashinda mwaelewana uka ngamtsanganyihao, mwende mwashindane na Azali. Nyi ukantsi harumwa zela tabu, eke mne shaya dziwa djeze nyatsu, emfanye ze conférence, héritage, mesa msanga mndiyo mtsidjo liswa sumu mfu. Mwere nge karifanya udja, risa rwafikiana. Ebale ze ntsu bado dja mwonana, pvanu mwamba nga mwonana, mwafikiana, rimwonane, mosalini, abale ntsu na mtsindzi mbuzi, mlimrede hadja, za shonga pvanu, waswane ze gute. Eza ba, eza djirini. Halafu lelo haina mndru wafanya dja mtulu. Watrahisiana piya ni mndru enda yangu tsahomba mndru wahende. Epvo nyinyi nge mwende randzi mwadjo hulwani Fatihu wa Azali nge djuze ke kamdjenda. Eke mwamba kamtsuende kamsina ngozo fanya, mndru katsudjuwa hata dje. Mndru katsudjuwa hata dje izo mwandzao nyi ma opposants. Pvanu pvasa tsi leo, zinu tsi za barandzi yande. Pvanu leo mi ngami makini, wallahi l'adhim. Parce que zinu ndjadisiwa. Pvanu wambia nika, nyi tsi hindru. Nyi wandru mama kama mwano na Azali. Reka ntsu harumwa siasa ntsina hindru, ntsodjo shinda nimzie hunu yake kaswaliza, hunu yake karoha aéroport, yake kafanya djao. Wena mi ntsina hindru, ntsona télé bwara la vijai. Nyinyi mwamba nganyina mali, nganyina mabavu, nganyina parti, ike kweli. Eze ndrongoo mbaredwa zo juzi. Enge musilimu adjuwa uka inde comportement yahanyu. Allah ike adjuwa ende ya ulwa pvala sababu ndanyi, ambe ngo mda ilioni bambo hafoti. Musilimu kadjadjo henda. Wanu mdjuwa uka mtsongeza musilimu ulwa hafu nyinyi ma opposants wa Komori nyinyi. Mdjuwa uka ngapvo wandru walipva billet, ngapvo wandru walipva na wili wasa Moroni, nyi wandru mwamba ngamdjo kandza mzie ze voti. Wadja walatsa wakati hwenda zao wasa wa dégoûté hanani. Apvo nge apvo tsika ndani mwambiyeni ya ukana. Tsambwani muziseni pvanu, watukufu. Na mle miadi pvanu, Yusuf Mohamed, bwana fundi wangu mtukufu, niko uhandza, niko hustehi. Na mrenge miadi wa Komori pvanu, wa Komori wa mrambuoni. Eka mtsu hwenda harumwa voti, ngarisao pareni rizie, emotro wiya tsi djadja renge ntsi hatru ande amba tsiresa voti, wani voti, wanika confiance, wala wale amini uka ngwadjo humdungani. Hawo amba ngwandro harumwa ze voti ngwa uswiri uka ngwadjo uboha, neke waboha, ngamdjo udjuwa harumwa ngariye riwane ritowa washenzi wanu pvanu. Eka kamdjadjeleza, eze conférence 899 mwazifanya randzi Azali yambohe ne ntsi yahanyu. Yapvo, Rasmiyan, d'office, vous êtes tous des hypocrites. Yapvo nyi wanafiki washonga. Eka nyi mwamba ngamdjoka wana ngamwanao randzi pvala hata pvanu. Inde ni ya mwiso. Mtsishiye daba, lidja lamba ngelidjoka urenga 2030, ngedjoka enda Ndzuwani, ngedjoka enda Mwali, ngedjoka enda Maore. Mtsishiye daba, lidja lido amba kana sisi ngarilindao ituru yahatru yo nde hanu. Oh, kahamba 2021, si risofa, wallahi risofa. Wade wahundru piya. Tsiwono tso ilelo, na mwone, wa Komori mdona. Ntsudjuwa landa hupvi linu. Lende litwa mwauna simini hata, nge hama mna kukuba, ama mna kakati yandzo ya roho pangani. Ha? Kutsu, badi utsitsa motsi ufa, na mwone eze ndrongo bwana we yale, mtsotukiwa. Na mwangalie bo watukufu. Na mwangalie twabiya madazini. Ngamwonao. Ngamwonao twabiya madazini. Kamtsuona twabiya madazini. Ah? Eba ngamwonao kwa madazini. Tu, e mashisho ya balwa, e hanyo ibalwa, kutsuka wetu feha yapvo, ya fariki yapvo, twamba wamuwa, wa mtra fulera alimuwa. Katwamba na mziedi ngosi bahe, sha pvo adaza, adaza. Nge ama mna wana mtiti ulo harumwa pvo. Ila ukakiya, wa Komori. Ezi ntwabiya ndri zinu. Ezi ntwabiya ndri. Ezi ntwabiya ndri. Kapvatsi hata mba charisme, kapvatsi hata mba intelligence, kapvatsi hata mba, eba ngamwonao kamtsuona. Hama mhunga, wandzo urohe pangani, udungwa ndano tsunje na mna, ezi ntwabiya ndri zinu. Yanu mahaba ngwandziyo. Utse ubure bweza inu. Apvo nge apvo, mimi ngami pvanu, aurongoleya. Tsimwambia nuka djana tsika harumwa madjilisi ya omdji wa Itsinkudi. Wadzadze hangu, wababa hangu, wanashe hangu. Ngasi ndawe, juzi tsika harumwa hafla ya usivo. Wa bil munasaba, usivo juzi wa corriger o wa Komori. E mwanama, Hassan deux. Wa Ali Twabib, dayena fundi wangu, zuki wangu, Shakira. Hauka, wale mwananya wade yakaunisoma écriture ya shiarabu, mwadoni yakaunadisiza. Wa corriger wa Komori. Wafanya hafla, waloze mwana hawo, wandru wasome dua, waeleza izo Mnyezi Mungu na Mtrume hamba harumwa ndola, wanika wandru wakabala pia ni mndru anikwa mna enveloppe, wandru wajua watsabali ya kapvatsi ya remwani swafura, kapvatsi ya remwani ndini, kapvatsi ya dafa ya djareleha, kapvatsi ndo ambare mausudana maindini. Wa corriger wa Komori ne mila natsi. Omdji wa usivo juzi, waonesa ukana unu mdji wa kina shioni, unu mdji wa mila, unu mdji wa tuwao ndrongo. Wandru wakapvo pia ni mndru adjibiwa. Unika, unika, yo mdjini, yo, dja, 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 kapvatsi. Tsimpara ni mdji harumwa shule ya mwana hangu na mwambedi wa pvanu ngu ya djali ye, mwana hangu, woyi, ya suhali harumwa ndola, ikena mali na wana na djau, djau. Ayo, nika ndo, mbapvi za tike, mbapvi za nawili, wale mba maele, dja, tsambalele zatu. Mwana ika udja, dja, kudjo, dja, tsabu, siwa nawili. Yo nde namna. Sha mndru adja djo da paswa wandru shetso pvala ya tswamba pvala hata basi. Haizo ngamwambioni. Mimi pvanu ngamrongoleyo owauliliwa, owafungiwa, owatolowa mohazini, owatsonda mairwa hala, owatsona pare, owatsona mwenje, owatsha wapvo ntsi dju, waonda wanu warongoleya pvanu. Sha pvanu emana na kaubakari mweze manifu ndo utungu lonu wo, ndapvo nakamba pvala ngapvo wandru, wawaniliyao, wadja wanivuriya wala na kaukada mina wao harumwa ze place publique, rofanye ze manifestation zatru, wawarenge wende zao, wale wadaza lelo. Mhadisi hasinga si pvatsima, wandru wala harumwa ze vote, wala ndo watswenda, wala ndo watswenda. Tso dja lelo ndje nihundre haina mndru apviri bapvune ndaro ndo wanyangame na inkada na ichili, ende ama kushibe ukandida, kartsudjuwa hata dje. Kamtsula mwama banga mwendao. Mwende mwahafe. Au ngamwendao mwende mwakombowe ntsi yahatru. Sha mtsambaliye wala ngwaenda wala kwatswenda djau djau basi. Rawala amba kwa watsuka uziya voti, rawala amba kwana kauziya, rawala kamtsudjuwa hata kanidje. Apvo nge tsamba ndjeni wambiyeni pvanu kana. Enyi mwamba ngamwendao. Bo docteur Tukufu Hamidou Karihida. Maître Fahmi Said Ibrahim. Sir Mohamed Kiki. Ndjo subuti muhimiliye wa Komori pvanu mwalise amini ya ukana. Eze voti nge zendao. Ngamdjo utrende mso pareni ngamdjo ufaye kamo pvwando djiri ndrongo za betisia. Haina mahala pvwadjo udjiri fraude yapvo ngamdjo udjuwa na mfe, au ngamwendo mwadjitapile mimi, mwangu tsina bwabwila pvo basi, mwende mwako assemblée, mdolipvwa basi, ba nganyi madéputé. Yo nde muhimu hanyu. Nge si Wakomori karidjo stafidi hindri, eka nyi waro mwende mvotiwa. Mhundru. Nganyi madéputé, e mwana wa Azali hahulu, e mbapvi za hindri ni zadunga apvo midjini. Ko, wao wandru wauliliwe midji yo pia wauliliwa, wafungiwa, wana hao watru waula muhazini, no, kwa ze djumwa wenda wapve maele wali, wado zina, dawo na Azali na habari. Apvo mimi ntsina twamaya ya wandru wa madawo. Sha izo ndizo nadjwandza. Mdjo subuti kweli mfanye undrume pvanu. Mfanye ushujaa. Ndege mitsuhafu pvanu. Mli amini, harumwa Wakomori wakana, wallahi. Ngarendao, ngarawane yentsi hatru, nasi ngaridjo ukafilia yahe ntsi hatru e safara lelo. Mtsuamini eke ngapvo mndru udjofa pvanu, udjovumbulwa djafanu, ukadja teta, sha hadjitowa fidia sibabu nde ntsi yahatru. Haina wakati ridjo mweshelea ngaridjo amba rahmatullahi alayhi, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Eka ngamdjo usubuti mle amini pvanu ngena mzifanye. Dje, mtimize miyadi hanyu, au dje ike adjala hanyu amini, yo nda nyi ne ze famiyi za hanyu. Yo nde le suala la mwando. Ele suala la pvili. Ewa wala wandru amba ngwadjuka uziya ze voti, ngwadjuka ufinaliser. Eze ndrongoo zidjadjao. Tsika ireke wadja wamba, non, non. Sintsi voti zidjoka urewa, bahi ngariziziyao, ke ngapvarewao voti, si wandru wa siasa, ngaridjo uresa voti, zidjo urespecter ze normes, sontsi pia ngarendao. E ngudjo subuti yadje pvanu yadje yale amini. Au pvala ndizo atsokandza lole, ayo mnari ala tsanganya afanye ndola yahe basi, aisa hadiwa za ndrongoo za siasa, apvasa nge journaliste, maudu ngodjoka entraîneur wahe Cœlacanthes, maudu yadje yake. Namdje mndambi, ba pvanu mlebezi wa Komori nyi waili, eze groupe zo mbili. Mwamba ngamdjuka uziya ndrongoo, mwamba ngamdjuka ufinaliser ndrongoo, mwamba ngamdjuka mtrende ya wandru, kanyina wandru. Ngapvo udjo subuti yaonese undrume pvanu, yadje yadjeleze pvanu. Yauka. Mimi ngamdjo fanya djau. Mdje mfanye djami, mwambe kana Azali kana uswalisa. Wallahi kana uswalisa. Ngamdjo tsaha wanife. Sha kana uswalisa na Courneuve. Tsizifanya. Enyi, nyi ze groupe zo mbili. Nyi mwamba ngamdjo ziya voti, kamtsutsaha voti. Na nyi mwamba ngamwandzo voti. Ngapvo udjo subuti yadje pvanu yadje yale amini pvanu yaukana izo yadjo amba ngudjo zistehi. Halafu wakati mndru ambe apvala tsina tsina ngwa wandru hangu kwadja djuwa wala wakandza ntrende wala wakandza djau djau. Eka nyi wandru waume namdje mdjeleze pvanu. Namdje mle amini mwambiye wa Komori. Parce que nyi wandru wa siasa mlipaswe zitswa ha utetezi. Wala mi tsika wona hasho mi tsodjo daza nambe, wandru wendji wanipara wamba utrende la Courneuve lelo, umsirini bo Fahari bale ode, e Jeux Olympiques ibula, utrende ode ufu iho ba, ode utsahwa wewe swafi, ba ode unungo. Sha tsamba kayiri nife. Ngamdjo ona haya, wallahi wamba Azali yatsiswalize nende. Kayiri ntsoda na bwatsi ulwa. Hata meki tsena, usiko meki wadja hunu tsena. Wadja wendji, ze meki zo midjini hanyu pia zidja. No mniono. Mniono. Uka tsende. Tsende o meki. Wallah. Tsende o meki tsibala djembe, tsibala na gaz. Tsano mkoba tsende o meki. Apvo nge lazimu iyo, wala wandru wamba ngudjo finaliser, ngudjo pesa miwani, ngudjo fanya djau. Mtsu wambe, pvanu risa kasa harumwa virage. Haina mndru atowe fikira, sha kuna mndru udiwa za mndru wamba djau. Nganda karitsuhenda. Eka karitsuhenda ibidi rifanye. Baada nyi wandru wa siasa, nganyina parti, nganyina mabavu, nganyina mouvement. Aye, comrade, nganyina Shababi Mkombozi, nganyina wontsi pia. Hauka mimi mbapvi yahangu, iyo mbapvi ya ukana rido dénoncer wamba Azali arihitswa, Azali ahibe, Azali afanya djau, nde mana ritsodjo bwilwa rasa Komori mathalan. Nde mana wamba ngwadjo uriwu. Nge nyinyi shanyu hindri nyinyi. Nyinyi mwamba, ngarendao mwende mboha juzi. Kamdjashinda mwafanya ndrongo, lelo mwende mtsambalia, mbeha nyandronga na mitsuna na mitulu lelo, lelo harumwa ze vote. Nge mwende randzi adjo mboha nike juzi. Djenu wene mndru tso shindo mndru ambuwa, ha? Twabiya mada zinu ka, we mndru kotsuka enda ke député. We ndo biba inu dunia shele, amndru na dunia. We ndo biba we shele ba unu tsu mndru ambuwa ndro. Ezi ntwabiya ndizini. We ndo. Mu mda hu. Ewe ndo bi, ewe mu mda hu. Ewe ngodo mndru hindri we. Allah, ibila ya hadera dolo wana zifu, mabangadi, ndufikiri mhunga wandzo uroshe pvahanu. Inu pvatulwa mi wona mwa udzima, umbili ya mndru. Ha, ezi twabiya ndini zinu. Ezi ni twabiya ndini zinu kwezi watukufu. Zo ndizo nakandza niwambiyeni, apvo nge apvo, Docteur Karihila, tsika hamba ngodjo urume ntsi yahatru. Wallahi, we bana urumia ntsi yahatru. Uka ambassadeur husomo, we mndru mstaarabu, we mndru makinifu. Ukada wanu wana haramu wa CRC wao. Uro. Maître Fahmi Said Ibrahim. Uka harumwa e Juwa. Au ngawo harumwa e Juwa. Wapveha makandida nkado mbili. Engwendo, ufika na parti yaho, e Juwa ngwaendao kwatsuhenda. E Comrade ngwaendao kwatsuhenda. Pvanu kapvutsushila matsanganya mareleza iyo madécidé ndrongoo ndzima. Ayi nde mana Azali yalelesa henda. Na zinu tsika umwambiani. Pvanu ro, bufa, pvanu mkado ulo dawe nao. Badi ndizo ngiwonao. E comportement inu yahe ma opposant wa Komori, ba inge mndru aparalysé. Ba inge mndru arimwani AVC hadjodjuwa ya wala pise, nge yarudi pvapvo ya fubame, ze twabiya zahao. Ena rimna Fatihu Madzi. E madzamba haya Azali zambwa ni mzangu Ashirafi, e madzamba haya zaya. Ngudjo koli yadje yampashiyeni. Azali hafu tso ola katsina, ola nge wa unu kwamba sukari, ola nge ama mhunga na ndem. Eni kwamba hata iyanu, na sukari yale basi, katsudjuwa, kama, adole mele koti. Kamumwona ujuzi pvya kawona. Amba nguono mpira hali ndiyo indrini, nge djao. Tso mine kabale ngudjo kabala rishinda, urishinda pvo. Sha ule bese kutsole mele koti pvahe. Mdzadze shetwani ngubaki yambe pvanu nga, we ya isa hafune. Mdzadze shetwani ndani kaye mwana he shono de na wandru wambe na wende mwa mrehitswa, udjo urenge bo mwana hangu. Sha pvanu, eke ngami manga, bese eke Fatihu warenge, mdzadze shetwani ngodjo dwa na daina, ngodjo babaki mimi ba midodo, midjini midodo na dozi na mimi, nole maele, ba ukushindi hula. Iyo bese le hazi yahe. Apvo nge apvo watukufu, e risala iyo ngamumwambioni nyi makandida, na nyi mwamba kamtsutsaha voti. Apvo ngamumlindoni, ndje mweleze wa Komori pvanu. Kamna udjuwa uripa, tsiwono tso ipva hara doka waziri wa mwendza shonga wa, au mwendza baraka bako, mndru atsuko shilo wambwa mndru alapisa. Wa, epvala ziko au sizo, au dodopvi. Wadjuwa djuzi tsena si Komori tsena. Fidjo tsena, si, zikotsi, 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 wadjuwa si Komori tsena na gouvernement. Mustafa katswamba ukana, na mwendo tsiba mi ngami mwade, mdja mnizinga manya, ba mi tsika udja nifanye traitement, mi mwade, ntsudjuwa ngami fi, ntsudjuwa ngami nyama, lastu samak wala laham. Ntsudjuwa ngami fi, ntsudjuwa ngami nyama. Nde mntano wa président wa siasa. Ede baki hata, Idi Alhedji. Mustafa ngotsuka urongozi kwa lelo na préparer apvo mdja mbone. Idi Mbaraka. Amungi amombitleni Idi Mbaraka. Pvahe isiko, utsuka urongoa lelo na ngotsuka. Epvanu kamtsone mabene nyikwa doro mawasitsi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na mnongo ne mndru yakaupvehe bombi ya Nagasaki na Hiroshima, ila ni mwambiye fanya mbapvi djo urivurize hatru basi karidja bidi rike pvo ipvandre djumwatsi. Fanya we mndru wavurize bombi umalani ula djo uritsambe hase pvanu, basi, risidjo djuwa pvanu tsena rishi ya mndru adjamba ngurirongozo, harumwa ndrongoo za siasa harumwa entsi yahatru. Basi karidja mériter rike duniani, e peuple yahatru, wallah, tallah. Ila si murila duniani, piya. Oko pvanu hata wendza shonga walo manga hunu. Kwatsuona ka ngwaona mwenje, ngwaona madji, ngwaona ndricho, ngwatsuka ba nguru mwandro uwo. Eba na kutsodjuwa bo mwene foda wa mangara hindri. Waona kana nguru mwandro. Sha udjo ukentsi ya wandru tsa wa, mfe habari dina bo mapaka nyina ntsibo ko, zeno ko ngizo ndjema. E mndru nguru mwandro. Undo ulaba. Wauka. Eze promesse wandru kuka nizo harumwa ntsi, ziko uka muhimu na mwangaliye. Madji, mwenje, unono, mahakama, hazi, ndziya, dima, ulozi, hazi za mihono. E commerce ye bei, e mbazi zanu wo izo. Kapvatsi pvatsi baru wetsi yangu. Sha wo kapvo wene funa masara mbapvi. Wanu kwamba zoro ko ngizo ndjema na continue, na continue combat, na continue combat. Halafu ngapvo wana madjini, na wana washita, na wana mazetwani, na wana mashimpanze. Usiku watsuka uone kentsi ya ungiyo ndjema ndeke ngapvo mpira, ba, le. Pvala mimi no waonele djifiri, washile wanu watsuka dale, washila ho, wana masusu watsuka dale, wanu wanu. Nele vushene, kapvatsi match. Ngafikiri wala wontsi pia watsuka mra match. Ah, ya loni. Oke madji ya Moroni, mndru fikiri, mndru yashwani sio pisi, unyawe, yo robinet Moroni. Yo tsi premier étage, au deuxième étage, uwe. Ye robinet, ilo pvontsi. Yo tsuka bie madji ya doye uhatchao. E madji Moroni, bore, niyo de capitale, ina weteri. Kapvatsi. Tachila watsuka dala le doye za shoka. Basi wanu pia nganyina kamafi, wanu bese mfure, wanu dofanya cha. Bese wanu mbalwa ni ma, kuko, undo harumwa ze mbu. Sha wallahi billahi mndru atsuka pvala. Ha, wanu watsuka yena da. Kapvatsi ventilateur. Kuko yo utsuka mwenje. Bade mndru tsuka udjo utsuka ila djiro barini. Ende ya uweze mfibo kontso wamine kele viti. Na se yene yo hayati basi mpira. Sha kamtsona ka e Maurice. Nitaka wale harumwa ngwire. Eri djotsa warike namna rini ya urike dja Maurice. Ayi, fierté yahatru. Ayi, mbarongozi ba iko ridjibiza. Sha ndapvo mdo malaba. Wallahi ndapvo mdo malaba. Ere mbarongozi ba iko ridjibiza ni mpira. Enge nyi wandru mlo na akili, ndo unono, mbairwa hula, ndo msomo, hazi. Izo nde zadjo kaushezi mwafilisheni. Ana zine yapvo nikoze yapvo nipvo lopitali nende nafo yapvo. Ya vushe yapvo, kemdra nende na dangu he yapvo, epare yo mtru kauri mdjini hatru, pvatsina mwenje, kapvatsi, ntsweda pvahanu, ketsina ngale pvatere kamine. Mwandza shoka Asumani, eda hulole karito ngufanyo dîner ya mengo no mpira, ntsudjo pvala, ntsudjo pvala ke pvala kantsa kangala mpira. Ola tsoka djumba hula hata, washinde eba kadjazindwa. Eba na tabu yaona kale pasi maki tu, ke tushindo tsanganya toujours leze boissons ne sukari ne. Ila nyoshi kweli, bani inu nyoshi, paka ifiya yapvo. Na zinda zila mdjomba shawali ya mhweziza. Ukakana harenge miyadi, ukakana urantsi ndjizi. Apvo nge izo ndizo nakandza djeni mwambiyeni pvanu, ya ukana, e risala na mwandjeni muziseni. Nyi mwabanga mwendo harumwa ze voti, na nyi mwabaka mtsuhenda. Na mwonese undrume, na mwonese ubinadamu, na mwonese ushujaa, ya uka usiku wa lelo. Ngamdjo mdjeleze pvanu ya ukana, wallahi hata wallahi. Mle amini, msinye pva kartasi ya ukana. Ngarenda harumwa ze voti izo piya, haina mndraya, hau mdji. Idjo wisi uka Azali ngwandzo ya dhulumu mndru havu, basi wallahi ngarifawo e safara lelo, ngaritrendeo, eka kapvatsi tuka udungwa ni wandru wadjo waridunge, motsi. Na ye wanu watsohenda, warenge miyadi ukana, wallahi ngaridjo msaidiya ni ruwa ni lipvanu. Hau nyi mwabaka mtsuhenda, kamtsuandza voti. Mtsinda ze mlala, mkama wandru wazaya, walo harumwa raha ya 40 ya tsupvira, au wandru walo idani, ngariziyao ze voti, baba ni si wandru wa siasa, ifasira mndru wa siasa, umwadzo ida harumwa voti. Karina udaza, Azali yadofanye zari, ndo amba karitsuhenda mdo budi, da ino wadungo dja wamba, ngamzibiziza o puhumadzi. Bahina mtrende ba, o wanu wamba ngwandao harumwa ze voti za mafitsi izo, ngwadjo wamba ngwadjao. Rina mweri mtowe, rirese voti za raisi, rirese voti za kidéputé. Yo nde risala naka urenga, o waulidiwa, o wafungiwa, o wahibiwa, o watolwa muhazini, o watsona hazi, o watsona mwenje, watsona madji, watsona mbandrongo, sha watsungo urindinda basi warendo hawa mezi raoro wa wazaya. Wambe, ah, ah. Na pvake mndru yasubuti yambe, yo wanu wamba ngwarida ili yao. Iyo nde risala yahe mze yana bandjeni mwambiyeni, apvo nge nyi mwamba kamtsuenda harumwa ze voti. Eba ne filimu ihisa. Enyi mwamba ngamwendao. Eba anu ngamwendao. Mwende mwafanye djazila, wala wajuzi wenda wafanya, wamba ngwadjo, wana ngwadjo uziya, jusqu'au bout la patrie ou la mort. Paka mpakani. Au ngapvo noko kadha. Eka kamdjazifanya, wena mnikubaliye. Mwambe mi nde mze. Nakamba tsifanya ndrongo ntsu harumwa parti. Uka, nyi wandru wendza shonga piya, nde mana Azali ya mndariyani ya wendao ya tso mwazani, ya mwana he tso mutsuka udja ya mnyaliyeni. Nyontsi, piya nyi wandru wamba ngamwano siasa nde nyi nayo. Eza nga mi nandjuwa. Ra Azali, re mhaziye, mwendza shonga wa mratu Abu Lahabin wa tabba. Ra ere mwendza shonga wa mhaziye wahahe. Rewe wana madzamba haya wazaya, wadjuwao ya ukati wa merde. Wadjuwa ukana mahamfukare kwadjafanya bundjiliyo Farantsa la djolingana nao. Mahamfukare kwadja roshe wa aéroport ile ra lazimu. Mahamfukare kwadja swaliza harumwa msihiri wa la Courneuve. Tsidjo ketsi fu, wakati ngadjo enda mwampare ambe tsi swalize, ba kapvatsi mndru tsola mmo, wandru kapvatsi mndru amba ngodo ya feyao. Na pvanu ye ngwambiyo wandru, kamtsona kanga wa Ikoni wa Mzingizi. Ba, oye, ola katsi harumwa siasa, ola katsi, ola djo djibu, olenga buhandzi ya message yende Syrie, au yende tsi djintsi la ibi, yende ya affaire msha jihad. Olenga parisa djo tsindza, djo pvwa hitswa, ya latsi. Sha mi neke ngapvo yadjo nzingariziza yambe, ngawe na djambe yapvo, mtru subuti utsindze, ndje mwone. Kena tsushiye usana nafanya dje Angleterre wakamba, de wakawandise futubali. Pvanu ngamdjuwao tsimwambiya ne futubali inu ikahudja, ya nkodo, ya Angleterre na tsidji Scotland wakaushindana. Wala wadja una dja fanya bêtise wala. Ha, wenga ndzari teze ta. Wala ubole ntsigo wala, wala ire mmedar wala ipuliya, wala ipwa, wala polo, wafanya hamaje, wali hata, shitafanyi, shitaitso. Wambe dje inu ndjema, wakaudja walise futubali. Yo nde mahalo mpira wakaudja. Basi enge tsini kwao, tsidjo upvwa ba inge, na djo zimbesha, una djo pvwa mvubwe, sha tsidjo shipvwa mpira. Enge tsi shipvwa tsi shiri wontsi. Waone ze twabiya, ne rashi wandru wanu waone sa ntsi yahatru, yo nde risala nakandza nimwambiyeni nyi wandru wa siasa. Apvaha ngambeho risala ba tsiparisa telefoni zindji usiku wa lelo, holiho lezo ndrongo za ndola. Na mwende mwambiye wonyi we uka Salam Taka, ha? Hata utsuko uvotiwa mndru atsodjala utsomba ushe nyontsi ngo awa atragobo. Eza dunga yapvo, tsika udja ndje ndrongoze nyi maulama wa Komori. E mwana wa Azali, ngamwishiyao haina mndru kutsompara Baltazar. Pvanu wandru waprofite washanje madzina piya hauka. Haina ulo daye naye yapvo yapare mhazi yamba mndru djo bundjiliyoni, be sentso apvinu kutsoamba. Mndru dja wawo she utsidungane ne mndru maho uwo, ba ngamwandzo ndjeni fanye dalao. Awadungo yapvo piya ngutso warenda dja ping-pong. Ze ndola zaka iho piya zile mbele ya djandema. Hasibabu nde mna mshenzi uwo, ntsudjuwa pvanu ngudono hindri, ntsudjuwa pvanu ngena zitupa za Viagra, ntsudjuwa pvanu wao no tsidji Baltazar uwo, tsidji mwendza shoka uwo, enda mnika e madji ya dungo hunu na hindri ni, tsunge yapvo piya mna itswa nyendo uwo. Matso djaleke apvaha ine, ine udjuka uona mwana azalwa pvo mdjidji wa kwebida wandru wamwangale mna hitswa, kenge na mna itswa nyendo wabe. Ah, we, wadopi. Wadudu wangali ya otsi piya wana watuka udo zalwa, eze ntsu zinu. Ba ngwatsuko udo fanya ne mwene fu, mwana udjoka mtabasamu, udjoka na mna itswa nyendo, udjoka indiro na mtsoba. Trende nde ratunte, ba rufanye adeni, rende raone kawiti. Nde ma aswahabu shimali ne. E mazarifu. Apvo nge apvo nyi maulama wa Komori. Bali ya rantsa na zitswa ne wana mafulera wa ba uto ta, bali haki. Uta, bali uchi. Baba ndzalisi. Mafundi wa Komori, ngamwona uke ntsi yo ketsina madji. Ketsina mwenje, ketsina msomo, ketsina unono, ngamwona weli watu ilo yao. Pvanu enge wabahe mahama yalawa, bese mndru atsukandza afanye commerce ya unde ba indru yapvo. Kushu. Kushu yo nde ba indru bese yadjo do hisa haraka yapvo. Hasibabu nde ze twabiya mbi ra waume ra washezi ilo yao. Wandru wade hasika watsu subutu warongoa. Pvanu, ntsilapvize, pvo mtso usubuti. Na mdaze sha na mtso amba kana. Liwatsi tsi ndjema, ange warongozi wangu wadjo amba. Ah, Firadji tsi mwema. Na mwishele ba tchau, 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 tchau. Ha taratibu. Mndru hitswa iyo tsi ndjema, yo mngoni mwa dhambi madziro ndo mndru hitswa. Mngoni mwa tchau, tchau. Mndru pvira ha taratibu, pvopvo mwari yaho wambiya wakati djao. Ezi alama za mnafiki nde karenge miadi kadja itimizi. Ndenge miadi kaptsu timizi. Wandru wafu handza ya, wandru wafanya. Asikeni, asikeni. Sha, ndjaisa twama ya railinga mina muo. Ndjaisa twama ya railinga mina muo. Wana pvo hainu, ndanyi mlo pvanu rihadisi yo. No wauliliwa, no wafungiwa, no wadhulumishihao, ne diaspora. Ikayao, wangamizi washeza sa izo nezi waparwa nizo pvao. Na mbuka nende Komori nende adotowa mapesa, pvatsina ukaya ni kwa resi, pvatsina ukaya ni kwa biye, pvatsina ukaya ni kwa mbali. Ah, agence ibala hatrawa. Uwo mndru tsi wo mo mdjini hatru, ude adobuka ne agence yo yao. Bahi bo mafundi mdaza mbuliya Azali alele sabu daye ne famiyi yahahe. Ngwarirohitswa, ngwaridhulumu iyo, ngwarihibiyao, kapvatsi ndrongoo zilo yapvo mdaza. Mdaza, mbuliya Azali ngurirohitswa kamtsurongowa nyi makadhi, nyi mamufti, nyi madjau. Ngamwishiya wandru wadhulumiwa yapvo, wahibiwa yapvo, ze mali zahao tsi piya ne ze dhahabu zahao mdaza. Henye, mtsodja mwamba mtrume asamihi. Mitso mwambia ni dje mdzadze hatru Mwikoni. E mutru Mwikoni ende ahezele baye kwa ngwandzo ya pashiye yadje Farantsa. Yaonele fidjo pvo pare dju, ariola ndo pia ende kupasoza ono hao ba ngwandzo ende Farantsa. Yamba, ha, ngena mwambia ende haha, yamba iyo ndiye zamvia zilugo uchazo siso wandru no ubala wandru hende. Wandzo ya pashiye wende haha. Ba inga dje mwambia no djamba, mtrume nge djamba na mwende Maka na Madina, ba iyo ndiyo akaya. Sha mtsibule Azali yarira itswa pvanu, ngwa buhe turu pvanu ya udiva. Ngamwona midji hatru rindjilwa ritereswa pvanu, karitsina ndrongoo. Ngadjamba sikaridja karadhi, sikaridja kadjao. Bo mtso radhi na mwambiye na mumrongoze. Nyi wababa, nyi wadzadze wa mitsutse, na mwambiye ni mrongoze Azali mharaya. E mwana wa Azali, hauwa wandru wafu, wafungu wandru, warihibiya, waridharau, watsupa majesho djo midjini hatru wadja warifuma no rangamiza. Tsawa wakantsi yapvo, e muhimu pvatsike mndru djwamba katsudjibwa ne mne ntsi yendao, yedja Komori ngubohe passeport na izo zontsi piya. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Halafu nyinyi ma Ahlul Bayt mndru kodja mwamba nyi nde mazarifu. Ba nyi mazarifu, au pvanu nyi udjibiwa ne ntsibe na Yesu ntsi piya si uyandze ntsibe. Ngapvo wedji wa wazilwa no watsungo hula hata wazimbi, guti na izo ntsi piya warumwa ni izo swafuru. E pvanu Ahlul Bayt. E pvanu nganyi radhi nyi ma Ahlul Bayt nyi mazarifu, mwende mwakentsi nda nyi na e famiyi ya Abu Jahali. Ha? Eza uri mtso uwaniye dini ya kisilamu ya mtrume wamba nyi ndo wanduza inu wanana shwahi ne majirani na. Pvanu ngamandzo ndo piya waniliye dini ya Mungu na mtrume. Ba Ahlul Bayt maulida na daira na titi mulidi na ndini. Basi. Udjo djusa ngudjo djiriyo, kapvatsi udjo kana, udjo kana ntibe ya pare, ya pare Sharifu ya djihad. Hari wahandza dziwa kwa likombo, ha, eba sisi randzi shoka na nyina, mwende wadole mahombo nyinyi. Kana ro kwa likombo, wa umazarifu, wa uteno, wene we uda. Hari ngena wene mwanili ya dini ya kisilamu, wa mbanyi, ndo nduza mtrume, bona mwene mwanili. Ushenzi ulo pvontsi dju yapvo, ora mwishiani mwanisa, no, shakoli mwene mwangarele favalu ilo, be. Ha. Wanu mtrume wata wa Abu Jahali na Abu Lahabi, na wendza shoka wa Maka wasi wa bude zembi wakanizo. Na mdjidéclare, na mdjitamke nyi mama. Tsanyi, apvasa, kapvana kauka usilamu, nge mdje kama mazarifu na mahireni. Mdja mwashiwa inde ni Ikoni yapvo nyi mazarifu wa Ikoni. Mdja mwashiwa la glisse. Yapvo apvasa, mtru djoka mtru kaudu ambe ati apvasa. Nemi wana skuti, wande mazarifu, uva na skuti na kofia. Ze badili basi kema, ema ulama wa Komori kwasina marwe djo wafiti cha ikati kana ndo mseme hitima mreme uya. Apvandika udjari uziswe baramba djersome hitima. Ewa zabari. Oli ya udjuha nyi maulama umwene wambe, washile mzade we yangamiziwa Dubai ya 60 000 euros, ende yangamiziwa. Washile pvanu wa Moroni tsa wanu, wangamiziwa dhahabu yahao, wanu omeki, wanu mazarifu. Wanu wa Laila Said Hassani wo, ari wo bese mndru mba hari lo Sharifu. Ntsina nafasi ya djenda na, ni udjo, eni ya djomba Sharifu tsidjo mlalika ni pia djomba mbia nikana, mdjomba hondo. Mba ya hondo pia hata utshinda uraswilishe. Wana wa mtrume wa wafura mtrume djafa bo. Wana wa mtrume wa wafu pia, wana wa mtrume, bana usarifu nu mubula no dahubi. Kwa hiyo, mwana wa dobi, Ali Beit, Ali Beit, Ali Beit. Tsidjana mreme mwangu, Pemba na, tsidjana ubi mbe mdjikazo kamla Maka na Madina. Andu dja wabere ya so, be Quraish na, ndo pashe zenga, bana kamdja rithi zengamia, neze, ne madjaba ndo pashe neze. Ele Ahlul Beit, Ahlul Beit, wado wale zengamia neze mbuda. Emba ilo watu ibali ya de mbuda, no, na sukuti, no, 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 ndo pashe. Ya, wele zani. Ribu kami isilamu ni mumudu za mtrume, ndjani buli ya ntsi yatru, itso dja itofanywa namna iyo ni makafiri, ni mafavalu, ni keka, na mdegeze nyipanga bo, au kamdja bale, wanu mdithi, ndibo. Mdegeze nyipanga bo, mpo wa uzitswa. Ntso buli ya ntsi hanyu, tsi mazarifu, tsi maulama, tsi makadhi, tsi mamufti, ezo kamina mabia. Eka rivu kupvanu, ngapvo wandru waisa wa ntsi gouvernement. Bati wena zikatsi pula she itswa yawo. Kamna uona mufti hau kadhi tsena bo wa Itsandra. Na mke mazarifu hata, ba inge djirwa na sha mtrume di mavalaye wa mtrume swallallahu alayhi wa sallam, au di masipedi. Na mke hata kamna uona umufti na ukadhi yawo. Au jeshi. Izo makanizo basi rirede hazirewe. Karitsutsaha mndru navaye mna skuti, na mna gilet, na mna riri akerede. Na lele ndevu hata, ike hama de mapeleo ya wandru wadungo beya ze pare hunu. Kapvatsi udjo kadhi wa umufti Itsandra. Ngamdjo lalesha itswa razike pvadje ukadhi wa umufti iko. Au ka izo raziona iho salam tukum. Pvatsi ke Sharifu ya trantsi, ba kakana ukaka vitsena, mndru lalele ndevu hata, na ke mkuru hata. Ba ika baliwani wa umeni na mada upino warabu wala wadja wamvuliza Itsandra amba, he apvo wambe weka. Kuna kapvana ukaka vi, kangamina mwo pvanu. Eka tsifu kapvana ukaka vi Itsandra ya umufti ko djambe ke kangamina mwo. Mimi pvanu, mbwana ni wana winu pvanu. Ngamdjo dana mtsahe ba inge tsidji Pemba, ba inge tsidji Daubina, be mtsoke mufti hatru. Be mamufti wala mazarifu na wana wankulu, wankulu wala. Na wisa, otukandza de ya lolo dahoni ya zaye, wana wankulu na zaye. Sha kapvatsi. Parce que mufti no kadhi, ne zoloko raziona mwa zili mwa rinenda zo yapvo. Kairega rinenda sa mshentsi, Mpemba. Au Mbujumbura na mitsi Afrika iyo ya kende ni ne mamufti na kapvatsi wa subuti wambe kana tsi djao. Ah, bo, we, bo mze, pvanu, ça va pas, pvanu, we, zidokone. Zoloko zidokone pvanu, zoloko ziliyo pvanu, kartu ya tadje. Kapvatsi. Tsi, hayi, kamtsona kani ni mwamba nyi ndo wanduza mtrume, mwamba nyi ndo wananya mtrume, mwamba nyi nde mavala heridas. Nyi nde mazimetwa heridas, ama nyi nde heridas. Eka ari watabi, ila yaumi dini, chau, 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 mtru. Ebari kamdjamba usharifu wo kodo biro pando wa mdrumshe. Badi wanu Fatima wele adjalo loni dobi. Badi ke Ali tsena mtru kachome. Wa Iraki wado wamba wado wenyi wo wale ni mdru cha Itsandra wamba wado masarifu na mwende sana. Na mwende wadu kose wandru hanyu wao, na mwende wadu kose sufa jihadi na hodi Ramadhani, na kadhi na ola mwendza shoka udungo va ele rujuje le bundi ye djaya mba rido Cour suprême. Ba hema tsi ya Komori pia. Eke kuru wamba, ya bo basi eke Cour suprême wa mdru kareje. Nyewe upa ya sai, dana re eke Cour suprême isa yamba. Eke wacha wamba kana leo djuma ufu mdraru. Ekuru wamba leo yaho. Abo basi, ekuru wa isa wamba leo yaho. Awana bi utsotuka urejeziwa. Awana bi atsuka na re ekuru izo atwa basi. Ngapvanu kamdjodja ni revo tini undo katsi tshindi. Tsami tsi mre, tsi undru kume. Harumwa 14, ekuru ndo wambe aritsi ndo ndzima, aho ekuru waisa wambe apvo basi, ye, kurukuru. Ali wali na makurukuru yao, dana, tsuka, tsuka na ria, kurukuru waisa wamba. Pvahe kole mkomori ko, constitution yamba, tsa constitution yamba, tsa, na mba wakati wanu kwamba waelewa ushari. Pvahe wao ndo udo ndo matwi, ndo kwamba ko waelewa. Na mwele na matwi. Wori upande uwo nakandza nirongoze nyi maulama. Mrongoze nyi mazarifu, mwabuliye ntsi iyo, watoto wabiya mizitso yao. Apvanga mwendo, harumwa owazaya, ezita ne mahakati, no washenzi wanu wadungwa wamba nde le jeshi. Apvanu problème wao nde malapiso. Mono izo wadjirisa Mbeni, ha? Wamenye ze lapitali, wamenye magari, wamenye malaho, wahibe dhahabu, wale shahula, wadungu wazade wa wandru, wawatafanya tafanya yapvo, wende zao. Wawatsamba, owawo ngwasomo maulida basi. Ngwasomo maulida, wabahi mtrume. Watru wawapvula, wende wauwa wandru, wafumu wandru, wamenye lapitali, wamenye magari, wamenye malaho, wahibi dhahabu, wapaswa ze télé, wateye wanasha wandru, wasa watrawa, basi. Kapvatsi mndru ya pvatsi djau, kapvatsi ya laani, kapvatsi ya. Halafu wao ilo jeshi. Ze mbuzi ne ze dhibu ne mafava, nutsodjuwa wanu, so, waza wa mira na madjini na masera. Ndjo mdru rambiya ukana nde le jeshi, l'armée, escadron tsongo, djau, ne ze ndini mdru djenda ustaarabu. Wanu ustaarabu hanyu, nubese wanu wobi hanyu wana mvinyo, tsi bure mdru tsoshinda udjuwa ndrongo za. Emndru Amadu ngotsuko mstahi, ngotsuko mstahi harumwa ndrongo hindri. Mndru yamba ile yatsahe mndru, au amba, wangu wasoma maulida, Son Excellence, Monsieur le Président, kairiri, ingedjo menye siasa hatru. Wanantsi wasomeshe, ndjeri ndera fanya mahadisi. Sha nda mdébarquer. Wao piya. Eke waisha uka Bob Denard, ba inge kena maha 200, ba inge waisha uka ha, emaiti ya widjwa djangu yendzo, wadjo zirudi ngwana hata zitrubu hezi tawo, wana inde na hao. Sha wa mwa ngwandzo mdjini wado wa wadzadze hao, no wababa hao, wahibe mitruzi no ubu, ne ezwi wano, nge yendo djirele ukabana yeye, tsikino risi na iti mkomba. Na vino ti ngwandzo midjini wado, ira bwa djerenge do. Pvahe ola. Ola mwendza shonga wahe le shati la damu, ole kanibali la Fumbuni lidjuwe. Je salue le travail formidable. Ati yandjo midjini pvwa wado mdunga belu, belu, de la défense, de la défense, de la défense. Wala ngwafikiri ukaya wala ye udécide. Wala ole mana Azali yakaurenga mdutsu ngome ya ihantsi namna ila. Duka weye kafikiri. Weye ufanye ze ndrongo pvapviri mwezi kadjo fikiri wala tsifanya. Yo ufanye ze ndrongo randzi hata pvapviri maha mili. Ha, wala tsiparo wamba nayi. Sha wa Fumbuni na wa Mbadjini pvao. Epvala kairi ndudjuwa ukairi ola wahe mna kasketi. Mtsudjuwa, oh, shida hatru, eba sina bahati, mbi pvaka ula de préfet wa Mbadjini, wala. Watsodjuwa mndru pvala ela babo, eda yamnika kopo la madji, hano yamba, djuwa, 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 rende zatru. Sha kweli, elele. Tata ya mta meya ta, bwana wa taala. Washile we Azali. Inde le fafa lula mtsudje lwamba kana Azali subhanahu wa taala bo. Ola ano hindri wala mdjomba ola. Ola ano hindri. Bahe ba rongowa unge ama mtsudje wala yata, aka mtsudje wala eba la inge da hubi ola. Tsena mba ola, wende préfet wa Mbadjini, de Mbadjini. Inde nkuu yahe ntsi, inde région nkuu, inde yulona wo wasoma. Watsike mindru ndjina na ndriwaro na mtsweda mwende mwarenge. Madjawala na zinkada fashe mdje mtsinike le bavu la Mbadjini bo. Ele bavu lahe mashudjaa, ele bavu laho wandru. Alhamdulillah. Ike basi Mbadjini ketsunda mndru waitawaliya. Eze doktora zilo Mbadjini. O wastaarabu, ema avoka, e wandru wa sharia, itsweda ile yani kwa ndudju na. Nele djawala basi, litsodja litsonyiyo wa Komori hata basi. Bari washina wabapare. Na pvo ngapvo zilo prioritaire. Madji, mwenje, msomo, unono, hazi, mahakama, mani, misafara, commerce, dima, ulozi. Ah, izo kapvatsi. Wale asa basi, ara prépare tino wabapare, apvo basi, ari sujudi yao. Mitsamihuli ridja rirendo amana nyamba. Haina wakati Azali yandzo yanwe mvinyo na hindri ni kudjo amba ngudjo yarikazize. Galawa. Bese galawa ngedjuka uka usiku udzima ne tswa kiyama, usiku maudu tswa kiyama, igalawa. Galawa, galawa na mdja mwasine. Azali, Azali. Hadja harenga ula mna mpushe mbuwa mu itsudzu wari. Udungu anga dada yena tsidji shime djuwa, tsidji djuwa. Uyo tsi piya djisawa. Sha na mulinde baka kiso hamadi yo. Ilo pvanu ndjoka udjani wambieni zo ya. Basi. Ngamwambioni nyi wandru mwazaye mafahavalu yanu. Namlinde bo wana masusu mwalolwa, no wana masusu, no wana madja, no wana makatili, wanu wadungo undja wandao hibeze dhahabu omwereani. Wadungo wendao hibeze dhahabu malahoni wa wandru omwereani, no ne mituzi. Ebani kamtsudja upiha, ebani mtsofa fiombe hata, ebani mtsopisha ondza shonga wanu inde kengwa wendao. Hale, kemdungo ndo mfanya mna kantina tino amba hindru abala djo hula. Kemdungo ndo msafara ke jeshi uwo. Hari, badi pvanu unikwa, upishwa nkuhuwali, sha besi pvanu zinu kazu kwa sukura wandru wawo, be udona hala tamba, namtwe msekoni. Wendo wandru malahoni wahibeze dhahabu za wandru. Waye wadje watriye wandru wahungu emihono hanyu neze bangili za wandru, neze mbere za. Eba kamtsona ka, eke mwandzo dhahabu yo mdru enda Dubai. Mdru di tsena ngapvo wandru wendji. Sha pvala tsimwambia tuka, pvala pvanu. Aredeze twabia zahe ma asuhabu shimali randzi. Pvanu tsi ndo ukana ngwa wedzi, ngwa hibao. Sha pvanu watsu ufirana, no, apvanu eke waono mdru iho ukama ola bibi harusi, yaka udja harumwa ukumbi wo mwanamme. Watsu mdru ngapvo mfanya twabia mbi hata basi, wallah, tallah. Iyo ngasina maha mindji. Tsandiswa mbilo yazo ya ukana, wado wapveha o migration hula. Wo udja pvo masihu sana ne wadja wale ngwandro wapveha o migration shele walo hula tsudjo shele dandzi, wo wangamizi wao. Wao wabali wende hula wando wambe ntsomba ngamdru horantsi. Pvanu basi inu kaumu Firauna. Inu kaumu Firauna wa ashabu shimali. Wandru hula wana wambe amina. E majeshi yanu, watsoka ntsi basi ya utso, uwa wananyao, no ufunga wananyao, na ufira wananyao, na uhiba mituzi, na uhiba jwi, na uhiba dhahabu, na umenya. Ndrongoo basi. Sha hubirili ya ntsi, hubirili ya amani, hubirili ya wanantsi, izo tsi ndrongoo zahao, uka wazifanya. Yoshi, wandru wasomba, pvanu wandru tsodo na biakari pvala belo la somo wala marindi. Eno ntsi idjo kakedingiri, ya famfi yombi. Mndru wamba wala marindi, ya tsomo ndiyango. Sha ye mndru yokari ngo ntsi ya gérer amani na salama na rumwa ndrongoo katsa. Neziri paro wa paro nizo. Wo ndo upande nakandza, nirongoze. Eza husu. Nyi wandru mwazaye majeshi wanu watoao zéro, na muhime pvanga mdjo uona, zo tso hundro wana hanyu. Hau, wo ndo mndru wa jahannama ndo muulao. Wo ndo mndru wa jahannama ndo muulao. Ngarendeleao, nimwambieni ukana, ngapvo bwade zilo harumwa ye shahula, apvo mengoni mwa mitsi ndo djibiwa, ale mi udjibiwa neze ngozi zahe nkuhu ne mfi. Sha tsiono wandru wakaufanya recherche, eze ngozi zahe ze nkuhu ne ze mfi, zo hatwari swafi. O wandru watowa o shahula shilo congelé, shaka harumwa congélateur. Mndru tiyo frigo randzi. Hata ile dje, sha utsitso itowa direct uitiya, wambe ngo ipiyo raidja fanyishiha bapvo na tabu zindji, woko ngezina dharari zindji. E mindru ya nkuhu, e mahala intsi yao inyi, pvala ifanya djau intsi hula, basi tsi hundru ngapvo wana maungu na tabu zindji. Na problème zindji zilo harumwa ze nkuhu, ya lazimu mndru yatsune. Eka ngulo, kapvo namna. E mndru yatsune randzi, yatre madja mndro, yatre vinaigre, ya uweze ende ni zila. Sha tsi dungu wandru wakofanya recherche, docteur niko msuive haku haku, tsi hundru ngapvo tabu zindji. Aswa de mindru ila. Ya izi nyama na bunduku zindji. Emba hindru ne iroho re ndro, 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 ake swiri ya ukana, hakika, o wana tabu wendji walo pvanu wapvi wangamia kwana ushindo fanya ndrongo eza saya. E ya mwiso nde ze telefoni. Eze telefoni, haina mdzadze, haina mbaba. Wandzo ye mwana hahe. Au djisikiniyo, yatsilale telefoni iko zitswani, bahari ngwandzo yadje yayidjuse. Telefoni itsiko fukoni, au ne ike hule. Hata ulo kidzani wa uniho mwenje, o mwenje ula ngwangamizao ematso. Apvo re matso ro uwengwe, ngizo na tabu swafi. Kero apvo nge mndru na wanise, embapvi yadjo ushinda, yataze e telefoni, kabisa, kabisa, kabisa. Izo nde mbapvi nakandza nimwambiyeni. Mnyezi Mngu ngudjo mbani unono. Muna uzi anxiété zindji, uhusu ze telefoni, ematso, telefoni, ezitswa za hura, uhusu ze telefoni. Eze ndola zimenye hao, zini telefoni na izo zontsi pia. Apvo nge, Mnyezi Mungu na rihifadhwi ya ripve unono, ngamdjio oyahusu ze ndola. Tsi ndo ona Miswiri, wahamba inu wambao jamuiya, izo association za utsanganya wandru harumwa ze ndola. Ngapvo wanawashe mamuhtarama swafi. Wadjo ona haya mwanamshe hwenda djumwani, hau yende umra, yaone mna mwanamme wa tartibu yambe tsidjiwa nao, e mwanamme yadje yambe, no, ewe ndo huyo, subhanallah, lanatullah, yatresivi. Au mwanamme ulona ndevu, adjo andza mna mwanamshe abishi yandro, katsubutu umona mrongoza ka, "Salamu alaikum, ya ukhti, tsidjadjiwa ni hulole." Uskutu, anta qalilul adab, uzaba mrongoza. Ne ndevu, ufikiri we mwanamme djau djau. Halafu ze ndrongo izo ngapvo udziro mbapvi. Bahi, wanaka Miswiri ngapvo mdzadze uko usonya. Mdzadze waka usonya ya wandru. O wandru waudja wambie mdzadze ukana, eka ngosonyo hijabu, au ngosonyo mba hindru kadha, tsidjo andza mdrumshe motsi mbili ndraru ze swifa zahe. Ngamtsaho mdrumshe mle, ngamtsaho mdrumshe mfupvi, ngamtsaho mdrumshe mnene, ngamtsaho mdrumshe mtsana, ngamtsaho mdrumshe mkudu, ngamtsaho mdrumshe djau. Bahi ola, ngamandzo mdrumme djau, ngamandzo mdru yasoma, ngamandzo mdru ulona nyumba, ngamandzo mdru ulona gari, ngamandzo mdru udjo kubali djau. Eze ndrongo izo zontsi pia, eze conditions zo ufanyishiha. Ala kulli hali, haka utsanganya wandru wendji, eze ndola zika ufanyishiha. Tsidja tsidjuwa ukana, kathura twalaq, eze twalaka ngizo zindji, swafi. Owana watriyo wawazaya mbwade za roho. Owadzadze wasaya warendeha wedzi. Wadjuwa uke mwana ngena shonga, sha na ntsupara mdru yadje, bora ndo ukumbi, tsidjuwa nga, wana warishindi ngozi dju, wenda hupvini, ngwandzo wafanye divorce, ngwandzo wafanye djau, mi ngamandzo garantie, mi ngamandzo djau, ngamandzo djau. Leo tsiziswa suala. Yapvo nganyi yapvo kwezi watukufu. Tsiziswa suala leo. Na mwishi. Hata ndjatsani, utungu wo ndjatsani le djawabu, na mnidjibu nyinyi, ngamshinda mnisaidie. Mwanamshe yaka Komori, enda abishiya ka adati hina, enda abishiya afanya mna foto pvala, adja adjuwa mwanamme, ulo hunu. Wahadisi hata, wahadisi hata, e mwanamme uwo pvahe, adja harenge, haina wakati, haina mwezi, akaupveshe mdru uwo mapesa. Afu haye. Afu haye apvo basi. Ntsudjuwa wakaupatana shikali, harumwa ye telefoni. Ntsudjuwa amba iza makaulu, ntsudjuwa hamvuzilia. Atolwa nyiso mshahara basi yombeshe ya riali. E mdzadze, e karibu no mdji wa Ikoni. E mdzadze mbabao. E mdzadze ula hadja hata, e mwanamme ula mfanyia msafara, e mdzadze awaswili pvanu. Ende hamrenge, hamtowa garini, hadja hamba, tsika, trende pvanga rahadisi rantsi. Hamba, ntsina ndrongo na zile, wallah tallah. Ende pvala kantsi rihadisi. Wode mwanamme ndo unambi. Rihadisi hata, tsimwambia kana, tsami, mi ndo la mdru. Na ndo hangalia, mi ndo la mdru, wamba ngo nandzo, mi ndo la mdru, namba ngamhandzo. Tsi udéplacer udja nga Farantsa pvanu. Ngoniono mbapvi za sura ya, ngoniono mbapvi za ndrongo zahangu. Alhamdulillahi waswili. Enga ri continuer ngo nandzo kutsuna dza wadja wadja waniona djau. E mdzadze, no, no, ngari continuer, mi ndjadjo subutu nihurentsi, mi ndjadjo subutu nihurentsi. Ambe namna ila. Ok. Mwanamme nde yadjipanga. Nami tsidjo djibiwa rulolani ba hata ngami na mvi handza mna mwana. Besa kandza garantie ya na ndrongo. Ende hamlola. Waumbisiwa. Ndo waumbisiwa pvala. Na pvala ye mwanamme hamwisa ukana, e pvanu uparo ufanya ndrongo, kudja paro ufanya ndrongo. Parce que, yendje meke mndru wambilaniza kweli. Ndja paro ufanya mimi, kapvatsi mndru aparo nikomeya mimi. Hadja e mwanamme, hadja ngwandzao, baada waumbiziwa, usiku wa djumwa, hadja haina wakati. Watsungo womba, pvala na wakati yandzo ya ndjiye. Ola ngutso tafenti na zibutala, yafanya mange mwara kata paro. Hata, e bwana ola, alemewa. Ange nzo, amdende sineme mdjo, e bwana ola hata, e bwana ola basi ende zahe. Zabari. Mndru ola djazi ya ende zahe. Almuradi waumbiziwa na zindru sha ele bwara kelidja wahi latolwa. Ele suala ngilo pvanu. Tsielewa ya ukana, e mdzadze kadjakana hindru. Neka djambe za kweli, pvo yakandza yadje manga. Halafu hadja katswandza yadje, yatsidjona kana wanu kapvatsi hindru pvanu. E mndru hanipara uniuzisa, sho utungu. Ndo inamna nako msikini ya sababu ya Abdul udjibu après. Eba yapvo bo watukufu. Ewe yamnike le bwara, hau yatsimnike ele bwara, ukade mahari. Na apvo tsuwo. Kadja paro no ubu. Kadja paro endo msafara. Yaani kadja paro rema, sha atso fanya mbazi za entraînement, apvo yambwa umbizi wa basi, sha kadja paro waswili, kadja paro dubo terrain. Ngo dju, ngutso chauffer basi. Yapvo yamnike le bwara, hau yatsimnike. Maulama wa fikihi ngamdjo udjibu, pvanu mimi, yotsi le takhasusu sha mi tsofanya mbapvi za recherche. Mwanamshe wangaliwa hata warengwa wafanya msafara wadja pvanu, watsuwambe mwanamme ola ndrabo hata utsuwambe hulola la foto usiku yadja hulola, wambe mubiziwa bangu watso usiku ya bidi. Ngudjo yasubuti yafanya ndrongo maliso. Mwanamme adjuha tawa. Ayi, atoleza. Sha, adja nguni soli swali. Nimnike le bwara, au ntsimnike? Apvo ye ngudjo djangaliziza yawo. Eka mndru ngudjo harumwa ndola, ngawe na bikira kutsina, ngawe na bazo kutsina bazo. Ah, mi tsika mndru wa bêtise. Izo ba inge uzawa na 500, ukana bêtise izo uzifanya udjifanyiliye. Sha eka hwambe za kweli. Eka hwambe za kweli. Tsiparo lolo. Tsikana mndru. Anidja hudju. Wallahi, randzi na hudju basi kapvatsi ndrongo tsena. Yapvo. Tsanga mdjuwe kana. Ngamwendo mahala kadha, apvo mdjo pvira mahala kadha taratibu. Ah, we mna mwana mtiti, wodo umwone soze ndrongo, nge bidi wende taratibu, nge bidi yo djau, ando pvira mbapvi ba, utsindrini, wodo utuka. Yo tsi sawa. Eka ngondo walela, ngondo walelwa. Eka ngondo warahitswa, ngondo warahitswa. Ah. Yapvo nge lazimu iyo, wake ukweli. Djapvo kana mi wambiwa wandru waume, owanawashe walolwao. Eka udjamba mdjomba nge mndru lazima tuyafanye ada. Sha mi ntsu kamnali wabade mwanike mndru mdjomba pvoko. Eka ngamwandzo rende msafara. Kana ushindo nibaliya, rende msafara uwo. Direct, apvo nge bidi wende fanye visite. Eba nunga yapvo. Natsahe mbapvati ya wana malalao. Natsahe buhuri ripare, wadje wadore mangoma za madjini randzi nge wakati yo. Ngandzo le gari lido sindu halo fanya contre-attaque randzi. Nge bidi wandru wafanye. Eze ndrongo izo, nge lazimu yo mndru mme, mndru mbaba, mndru mdjomba wandzo ufanye ada. Tsena mbe kutsa mna mndru mtiti. Djwambe andumisa, watsoni dhulumu, ndjasami, kudjasamira. Ha. Inu pvahama na kutso djangalia, inu kana manongo, mwade kutsiya, kutsina ndrongo. Wo mndru yala uziko razika ba hamvu ya redjeziwa ya djia lolo, ya heda. Aho djoka wo mndru awahe atubu, wa wazu ya upashia TGV na. Eyo, mndru wako uta wantu bale buruweti, wangu uta, edeza. Babisa ga fiyo ndziani pvanu hata utuka. Yapvo, nge lazimu iyo, owenye mwanamme, mdjomba woyi, au mbaba woyi, wamregle, wamrongoze. Mdjo, ziyele para kidungo siwo mdjomba, ha? Mdjo, ndo angalia kamna liropo ze ndevu. Mdjo, wanana déodorant, wanana ndinu tsa wanu shele, ha? Mdjo, wana kilo wanu yogele djilipo ilo ndalila, tselo, wana ndinu wanu, wana ndinu wadja nyumeni wanu, ha? Arabiseri, urentsi wala madjindini hali. Izo pia mdjomba ke bidi arode. Samna, wana tiri kutsa wanu utodo faya. Vaida samashiza hali, sama toto ufikiri, ne ziko ina maire no fikiri. Wana roko wa tartibu. Bayo ola bayo Canada, bayo robo, ola bayo maire ni hali, gazo bayo na roko, kwa tsogeza o moteri, machire shena kabuli. Tadari nge mdjomba pvoko. Eka lala wandru walo hula pia kufikiri la mbedu mialo bi ikibulwa. Ha? Ah, sha, we, sha ba mashishioni, aba mpuani. Ngurongowe marenga dugo uyo uhama ma pistolet zenda iho. Eba djiripo, eba za bakiro, eba za ngoza zo tsiri kwa shile. Ha, inda ibini. Apvo zinu ngizo pia, ngizo tsongeza, emdrumshe ola, ame ne tawe. Ezo ka udjiri ne djuri sha kwa djodo ni pasi, si, sa ihwe. Amwedo zangu ba inge, kapana bichi. Wana ndrongo wake lazimu yo, mndru yakena contrôle. Emdjomba mndru hazi wantu, wanu ngara tsori fanya ade. Eba sa bari tso utsa mndru djao. Basi, enamna owandru washe wandzo wadjibiwe, namna wandru wa mwando wadjibiwe. Yapvo wenyi, owanawashe, na wamakinishe. Ithirazi, kuna udjuwa mbe, yaeleziwa hata yakubali, yauka nguredjeo ha Mnyezi Mungu. Sha tsi uka ntsori, tsofanya ukumbi. Ntsobali sari kaza nyungu pvo dziho, ne ida nguhe indja mndru idwa urani baye ne nyungu maikaza pvo dziho. Utsimenye badja udjao. Sha nguda azukwele nda bishi atulwa indrini. Arengeziwa, bahe mdjomba, bahe nda pulwe ndevu, arengeziwa, dja. Utso mndru wala wanyungu wana mido waili, wana makosharaba, wanyungu wana mido fikira wala wana malaika, wala handzi wezi ungo pia. Wetsu ndo niparele ra nifanye direct ba. Anyungu wana mido wala wafanya hama wafu waili wa. Na mido watirwa na mafoto, na mnosani patiwa. Wala wabalia, wakama wala ndugu za serie, bahe mdjomba ngudo mwangalia. Bari ngu mwono wa nyumeni. Wanu iko bidwa ndo Komori walola wapvasa. Haina mndru enda, hende yafanye ila yahe kado. Ende yatsahe mna Nokia, mna telefoni ya paswa ya ola, ende ya mtari mwa bwati la iPhone 15, 16 yambe. Wone mndru mshe wangu ila wa mndru enda, ntsodja tsi mndru wala buri haze nyile, katsina mafu, katsina kopi, katsina dandzi, wala puhe manyo, sha zila pia ila kopi. Ngone namna surprise, ana na mi pvangu wa muhere kado tsa iyo. Yambuliye yaone. Yaone, ha, intsi Nokia, intsi iPhone 16, inu Nokia ya hale. Ila wako ke ida ngu ha, mndru fikiri mndru ale mwani nyo dwesha ya, yo usharge hata mifumo mili. Amba pia aba hani mndru ngu hadayi mwananya pvasa. Yapvo, owendji pvanu wamba kedja lazimu, emndrumshe yaangaliwa harumwa titi maha mingapvi. Yarengwa yatsindzwa biye yadja pvanu. Yamba nge mndrumshe. Yadja, o yadja hamba ngamwandzo numbiziwa, hamba ngamwandzo mwana. Usiku wa umbiziwa. Wandzo wanu mba ubu yatsota fenti no tambisha no torture mndru ola hata kadja kasufiti yadja baba la hamba kadja paro fanya ndrongo na zila ndrabo wala tsoka ndza dje Ulaya. Almadi pvanu rizambao emndrumshe wo halolwa bo wa Komori. Emndrumme hata we mnambaha. Sha hanu zisa lelo bo na kahambe za djana. Hanu zisa lelo. Yatowele bwara yanike mzade wo ino wapvo kadja paro. Endo msafara. Au yatsili towe. Nimwambiyeni pvanu, eni wandzo yalole. Nendo mdjini. Ambe unike adresse. Eki Miswiri, eka mndru wandzo yalole. Mndru amba unike adresse. Ohanyu, no hazini. Basi, eza dunga apvo ngamdjo huredjeyi, uka tsikubali ulole mwana hangu, au tsikubali mwana hangu yahulole. Udjo nambiye hazi yaho, nambiye no mdjini hanyu. Basi, eza dunga apvo ngamdjo na tunde. Iyo nda ila yahe mdjomba, awe mbaba mtwaifa ya Mitsamihuli. Wakati yamba, mwanamme woyi, yauwe mwanamshe hatru, mwana hatru, yenda yamuzisa. Epvanu kapvatsi foto lahe motro mumtsutso woyi yauwe mzade mtwaifa Mitsamihuli. Basi mbaba apvo yadjamba wandzo yalole, amba apvo unlinde. Hende haono mwananya hola duwani, amuzisa. Ambe, ewe udjuwa mndru kadha? Uwamba, ah, mi umdjuwa. Ewe yedje, amba hakana hila shaziya. Kadjambe za kweli. Harakana hila shaziya. Eza djiri omwisoni hindri, mwishiye za kado za djiri. Ela muwa hafu. Ngamwona wo mzade woyi, wo mzade tsu adjaba la moto. Wazade walo TikTok. Wazade walo TikTok walo wamba ze twabiya mbi ne shonga ne hakamu. Wazade walo mweze Facebook watsugo udjizinisa djema, djema hindrini. Baheke bwe buha mna idjomba apvo haono sura ya hangamiya ba ngodo ya mlole. Basi usiku ya twenda apvo, owenyi ye wo hamba. Ewe uparo mwana, ewe umdjilanda. Na ndo ri hele, le, uparo mwana umdjilanda. Tsi mdjuli balidi, tsi mdjuli ya yopi. Bahe mafundo ndo amba. Nampare mwana mshe djeri muzise kengera. Ndasapvo. Be yabidi yauziswa nde mbaba wakazwa olme, hamba, kubala kutsukubala. Wo nde yadja naye, wawazaya, wawamira, wawapva mba 20. Mndru yatsira yaleka ni mwana katsidja mwana henge dahupvi. Ba telefoni yingu pashi yongo ndo à gauche na droite yadja namba. Ewe yumdjula ndahu. Ewe yumdjula ndahu, tsimdjula ndahu. Wo ndo wadjo swe pvanu ngo mndru ambuwe mwana haho ina mna liwa pvasa. Apvo nge apvo watukufu. Embaba hafanya mbapvi yahahe uka. Utsambwa yena hila. Uyelewa entsu ya mali udjangwa hamu, entsu li zimbi na djau djau. Rudi abaki. Sha ndeza mbaba nguna msubirishi ya rehemu e mwana. Owana kwatsurishilia. Adjuwa hamdungu. Enda muwa hafu. Watwaifa amba namdjo mrenge mdzihe. Bari mubwa. Kapvatsi mahakama. Kapvatsi procureur. Kapvatsi djau. Amdja shiya ze bela no, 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 wadunga. Ni kamfanye confiance mahakama, fakiri wa djamda dabi, fakiri wa djamda dabi, cha, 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 cha. Ha, bono. Mahakama. Mahakama, wonda uwe. Wenda wele udjuwa maka mahakama Komori. Wallahi, kepvala mndru udjuwa maka mahakama Komori. Mahakama ndapvi yalo Komori. Baanda ndo wadungo fumo wandru ne mahakama yao kapvatsi wandru warendo twabiya mbi yapvo nde mahakama yao na wao, majeshi wao. Wandru wa sharia ne ze cour na ze CENI nao piya. Wao wandru wakwetsu ka ubidi. Sha ngwa Mnyezi Mngu nguono izo warendawo. Eka karidja shinda Mnyezi Mngu ngudjo ridipviliya. Sha ngaromba Mngu ridipve. Itso hule. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge watukufu, eze ndrongoo nazamba djana. Mndru naone ukweli. Eka ngena besoin, yahandza yalole au yalolwa, mndru udjo hambia mndru. Ngapvo wandru wendji, tsiparisa telefoni zindji usiku wa leo. Ngapvo waka wendji sha ngapvo ila garantie, tsina usubuti nirenge garantie ya wandru. Parce que sontsi pia o malahoni ngariwonao wana, enamna walio, enamna warongowao, wa wazaya, ra waume, ra washe, enamna wavayao, enamna ze plaisir walo nizo. Ulemevu, neze bwi, neze. Izo zontsi pia ngariwonao, ngaridjuwao. Sha ngapvo baadhwi ya wana hatru, wananyashe hatru, wana walo midjini, omwe wahundra malezi, omwe wandzo sitara, omwe walo wakinaivu, omwe wadjo udjuwa upishi wandru wa umahomba indru wale. Ba ngamina wananyashe hangu wa Fumbuni, wa Ikoni, wa Moroni, na waona yaukana, wamama wakinifu, Mitsamihuli. Nasho hatru ruwaonao yauka wanu ngwadjo urongosheha, ngwadjo urongoziwa, ngwadjo uishiya. Ngapvo ze avion, neze TGV, neze train, na izo piya, izo ngizo. Haina pvanu ngizo, ha? Atsodja mdru mfikiri kana pvanu kwa utambi wa udo wale ucha uchao. Ngapvo watele bange, ngapvo wanawashe warendo wandru waume, shele. Ngapvo wandru waume warendo wandru washe. Wala ila ndo wambwa Miswiri, ari kulla shay'in tayyar. Iyo apvangizo Komori. Zo masara mbapvi ngwao, wandzo, aweni mndru natsodunga, ila lingana naye. Sha, eka ngapvo mndru muhtaram, wa sheo, yadjwandza mndru mshe yamwona pvahanu, katsudjuwa ngodjo mwaswilidje, hau yaonao mndru pvoko, emndru waye mlezi, tsiparo one mbaba wala adungana ne mwana wahe, tsidjo djibiwa, ba matsiona wa mndru djao. Atsiparo mwona omsirini wa udungana, atsiparo andzo mndru ko uswali, ngamandzo mndru djau djau, sha ntsudjuwa wenda dahu, pvoko wazade hatru piya sisi wana harumwa ze nyikombi basi. Apvo ngapvo udjo pvaya ndro, ngapvo udjo pvaya nayi, ngapvo pvaya ndro ngone namna zina, ukairi ola ndo wazi, we ndo wazi, ngono. Piya kutsudjuwa hata, ngotsuka ure mwani vertige, andza mndru yatsotsunguwa mndru yake namba uaminifu. Apvo nge apvo, owandru wanipara, résistance yani, ngwa wendji. Ambe kutsina mndru ata, mwana mshe wa hotsoyi, katsukiri ulolo, mwana mshe wa hotsoyi, wotsu ngwandzo yalole mzungu, wandru watsambaliya piya. Wanaume walo walola wazungu, wala walola watsona dini, watsona rogo. Wanashe hatru wande warondo wandru washenzi na wangwandzo wawalole, wandru karitsudjuwa hata dje. Emalezi kapvatsi ulolo, kapvanu no ifa pvanu, epvanu warutswa kiyama, epvanu wana hangu. Basi. Ena fiche de paie, wa collègue mo hazini, wandjibiwa basi. Basi, basi, basi. Sha Mnyezi Mungu nangamize, wangamize ntsi yahatru, watsongeza zinu zadja za undro owana wadjuka urifoto wa piya. Sha Mnyezi Mungu ngudjo waredjeza. Yawamakinishe. Apvo nge watukufu, eka ngariswaliyo, ritsirentsi ze dua, Mnyezi Mngu yabarikishe, yahifadhwi. Isho yarinika, yasitiri wana, yawapve bahati ndjema, yawapve wandru waume wa kheri, yawapve wandru washe wa baraka. Ba, ndrongoo ketsi nyangu. Wadzadze wandja bwade za roho piya. Eza pvanu wo kwatsundja bwade za roho ya uko wendji, pvanu ye mwana, hada dungu kafiri. Pvanu ndapvo watsufanya ukumbi, sha pvanu ye bayinga dungu tsi djindo piya yo kwatsina hacha, owendji tsi ure. Wandru warende hawalevi ro waume ro washe. Warende hawalevi ro wandru waume ro wandru washe piya ngwatsuko vura bange no na mvinyo. Allah billahi. Shuhuli ya kiislamu ya kikomori ndola, ngotsona wandru wende wakaza ndini ya mvinyo, wandru waume ro wandru washe ngwanao mvinyo. Harumwa shuhuli ya maislamu ya kikomori. Apvo wanao mvinyo, wallah. Ngapvo mndru yarenga, yapara fundi yadja ndo twalize mwana. Yapvo nganyi yapvo. Fundi yapara mndru yadja twalize mwana. Mwone namna wandru wawaswili daraja. Adja ngu twalize mwana pvala mathématiques. Amba ukana dinari 2. Tsirenge ndzima. Yapvo ubakisha nanga. Ili, ukana 2 dinars. Tsirenge ndzima ubakisha na mbili. Yapvo ubakisha nanga. Mdjuwe le djawabu, kamdjadjuwa le djawabu. Na mwimagine le djawabu lahe, aye mwana yalidjibu yapvo. Na wake mdzima apve le djawabu, e mwana yadjibu. Ele djawabu hindri harumwa nyi mlo yapvo, ngeni mwambiye ne ile e mwana yadjibu. Ukana dinari 2, tsirenge ndzima. Yapvo wabaki nga. Na mwambiye le djawabu lahe mwana yadjibu yapvo. Namdjibuliye djawabu, namdjibuliye mwana. E mwana, fundi yarengwa yadja mtwalize. Mdzadze wahe nge hula ngu upviho, e mwana atwalizwa hata uzo kana, ukana dinari 2, tsirenge ndzima. Yapvo wabaki nga. Emdjuwa izo e mwana yadjibu, kamdjadjuwa. Mdjuwa izo e mwana yadjibu, kamdjadjuwa. Bo nganyina retard. Ndese kayire mwana yadjibu raha na nyi pvanu mdo pvanu mwamba kamdunga. Mdjuwa le djawabu lahe mwana, kamdjadjuwa kwezi. E mwana heza baya yapvo yamba, fundi wahe yamwambia ukana dinari 2, tsirenge ndzima. Yapvo ubakisha na ngapvi? Basi e mwana, amba, ewe ngoni pvo e dinari yangu ngoni pvo hureleje pvapvo. Enu ngoni pvo zabari. Amba, tsamba ukana dinari 2, tsirenge ndzima, yapvo ubakisha nanga. Epvanu wewe amba unipvohe dinari yangu ile. Sha wale le dzatsi nde mwana. Ele dza mdzadze wahe. Aishiye mwana we atsungo utrele fidjo. Hama pvala kweli, odo ulaba no ujinga no ulevi. Mdzadze wahe pvahe ne shonga hata kwambo. E inu pva utsotso para djo mtwalize pva uta kwambo heze dinari zahe. Mredjeze dinari yahe, ba izo tsi ze zatsokara upara. Apvo wadzadze sede namna iyo. Ari, inu upara djo urenge dinari hau. Mredjeze dinari yahe. Basi, watukufu. Eka wandru ngwahadisiyo harumwa ze ndola. Mndru nare bismillah, eka ngapvo tsuka undjia mba hindru pvanu, ike mba hindru ya kheri. Mwana Isilamu, mwana mswilihifu, mwana wa sura ndjema, mwana wa twabiya ndjema. Wandru ware bismillah, muna trazi shetwani pvo hari pvanu. Wakati ila mre bismillah mtawakali Mnyezi Mungu, mwende harumwa mrenge. Eza habari, emana nimwambia oni, ngamdjo unambia. Eke mwishiya pvasa ntsi djo yamba. Mdjuwe mzade yakane hamili, eze kadonda ruyenda yaone twabibu. Miswira uka mdja mdjuwa. Namdopveza mke wa pesi. Nde mzade yakane hamili, yenda yaone twabibu kadonda ru yangaliye. Eka we mwanamme hau mwanamshe, e udjuka hudja. Mdjuwe ze hadisi, e hadisi yo kamdja idjuwa. Mdjuwe hadisi yo kamdja idjuwa. Waka, nganyina retard kamtsu djibu. Nambe ndjo ukaza kifu. Waka mndru mme na mndru mshe walolana, wende wandisa le dalao. Hata mezi miraru, mezi mine, mezi mitsanu. Ola mzade ngono ka waro samba hindru ngedjao. Amba la trende lo lopitali. Ndera ngaliye pvanu we mndru mme au mndru mshe. Baba sasa ndrongoo izo ndjema kutsutambia. Inu hamili. Wende wangaliya pvala hata docteur ndangala amba unu upepvo. Amba, hindri? Upepvo. Wazi memba wakati hamili unu upepvo. Ha. Namweleza dje wende wadise ze habari. Wakadjandja hindru wandra. Hadja yende tsena, yende ya, malala uhali hata, hadja yende tsena, hadja. Hadja wende waro wada hata. Afikiri kana wandja ba hindru pvala. Djware nde ba, gari lidjaza. Warudi wende, docteur. Lwangada tsena kazera diye neko na zila. Kapvatsi hindru pvanu unu upepvo. Tsudjuwa wewe kudogo. Unu upepvo. Ha! Ezinda zipvi zinu. Mkomori pvala baike hadjuwa kaka wadjali shamba paka kadonda, kadara rumra rangu. Aredjei tsena. Ende harumwa ezi affaire. Wende wakaula wa fudu wa madhaba, pa, haba, kadara nge fwesa nkuleleo. Wadjuwa wende. Ende wagala tsena, ende wa. Eba nezile. Leo kadara ru, kapvatsi hindru pvanu, unu upepvo wengu tso zibe mba, hawa, inu hawa, inu gazi. Inu gazi ilo, we katsina hindru pvatsu. Eba za djiriti. Mdjomba wamba. Mdjomba wamba, hey. Ngwandzo yatse ba kilo tiangali. Ah. Eba ni inu compresseur, inu leniyo, au inu valve ya utra pompe. Amba, ke bidiyo. Unakale balo, bese bitsi, ntsi na damu, ntsi na matshi. Inu bese pompi ya udotra hawa. Eze vude, de, shakashe, de, hasibabu. Mna imwana. Ntsina inu ni tia ya, eba ni inu ke biro da hubo upepvo. Oko mi de mndru ndo da mina eba. Asi akabukana. Pvanu basi shintsi inu chaba ni inu compresseur. Subhanallah. E madjawabu harumwa ze ndola wandru wadungo utrina na mhono. Ala ndilo shikomori la mndru adungo udjibaliya, kana yeye mndrumme, moda, yeye mndrumme, kudjibiya zizo. Bayi. Mbaba, yende pvala. Eba kutsa soma uka harumwa idini. Emndrumshe ndo koyeleshe mndrumme bahi. Hata mbwaba ukana. Enge tsi ndapvo yaka ngwandzo yado sujudiwa waye shadjo amrisha mdrumshe ado sujudiya mdrumme. E mdrumshe amba, apvo ngwandzo ike inde itifaki ya Genève, harumwa droits de l'homme ya uka mdrumshe yatsodo upishiya basi, basi eka ngwandzo sharia sha Genève, eka iyo ndiyo wandzo undrumiliye pvanu. Ukaye mdrumme yado ileshe mdrumshe. Bahi na Genève tsena wafanya sharia shindru adjisha saya. Sha uka mdrumme yado lisa esclave wahe. Ok. Ezi hazi nizifanya utsire nde esclave. Apvo ngami ma réfugié, kabidi udo nilisa wewe. Weyambwa Tsidji Baltazari, mnaitswa nyendo wa Azali. Epvanu ngudjuo uka Indonésie, haina mndru yadrague mdrumshe ondziani, yo ufungwa na mndru hatwa adabu. Waona one ze twabia mbi. Basi ngapvo Misri yamba. Bahi wo bayambia Misri mitso amba watru waka mndru tsodo kuo bo mwa wao. Amba, enge sharia isho shendo rumilwa hunu hatru. Embaba hafungwa harumwa mndru wa raru, emdjomba nge harumwa mndru wa fukare hafungwa. Emwana dju nge harumwa mndru wa shenda, pia. Efamiyi djo fungwa zikabaya, omdjini. Haina mndru ado djuwa, omndru ado djuwa fungwa. Eka haina mndru adrague mndru ndziani, Indonésie ufungwa, basi enge sharia isho shendo rumilwa omahalani yontsi pia. Bese wadjomba wale iho pia, no wandru wa sirikali pia. Watsodjoka wafungwa pia. Nge madhwamana wa biro wadrague wandru washe. Utolwa mhazini, bahi kapvatsi idara djoka na mndru hazi Komori. Pia eni yadjoka uwatsa hadjo enda jardin. Au yende shambani. Eni yado angalia. We yafungwa pvanu mdjomba ule. E directeur moda umini yafungwa pvanu. Ena wale mwazise mwana Azali. Wallahi billahi wandru wendji wanambia ukana haranganya pia wandru wa mzingiza wao pia. Pvanu, halero ndo isha ubwa tahani wana ubwa ntsambu. Se mwana Azali ubwa, una ubwa Viagra. Ibari sada, ibari rogo udjiri haraka. Emalaho mendji haya haranganya pia. Twalaka ngizo dja mvua Komori. Halafu, embapvi za likoli, emafundi ze nkabwa zilala hata. Iyo, ilo djendo. Wende warenge papier za djogwa, fascicule, yenge djoka udhuba harumwa examen, yenge djoka udhuba harumwa examen. Yanti machui. Emtsodjo niko wana mmasomese hata usiku wa ze examen, mdje mrenge fe, mdru amba yende djoka udhuba, na mpeza raka mdje mbona ba yende djoka udhuba, yende djoka udhuba. Hawla wala quwwata illa billah. Ngapvo mnashioni wa shiarabu, adjusa fundi muo. Ni Amadu wana wahune masuala. Nde haudzisa uka, bo fuka mina masuala mane sha unisamihi uyadjibu. Amba uzisa rishi. Amba, eba ni zabari khamsa. Khamsa, yo he, na mimu, na sini, na te. Kha, m, sa, t. Amba, eza bari khamsa ilo na harufu nne. Khamsa ilo na harufu nne, basi. Arba'a ilo na harufu ntsanu. Basi rabo. Eza bari khamsa, khe, mim, sin, te. Ilo na harufu nne. Pvahe arba'a, eze nne. Ntsanu ngiyo na harufu nne. Pvahe nne ngiyo na harufu ntsanu. Pvahe yamba ukana arba'atun. Nne ngiyo na harufu ntsanu, pvahe ntsanu ngiyo na harufu nne. Khamsatun. Arudi amuzisa uka munfasilina. Munfasile fasiri apvo ngiyo séparé. Munfasilina, eyo andzihwa mimu, nuni, fe, swadi na lamu na ye na nuni itsanganyiha. Munfasilina itsanganyiha. Pvahe ma'a ba'd. Pvwadzima, yo andzihwa mimu na aini séparé. E pvwadzima ngizo séparé. E séparé ngiyo pvwadzima. Harumwa makauli. Pvahe fundi yamba ukana, tsamba ndje nimsomese, ni ndjambo amri adja nte vertige. Kamna buwe duka. La udo uza zindru. Sedja mdja mnipasa zitswa. Basi o wana wahune masuala. Wakati mndru ona haya hata mndru kadjamba ngudjibudji. Tatu sebuti la wambiani. Masala mayili ya mwiso. Kamno kanzo yane ubu, na rete tapala, ya djuo ko wana walala, au mndru ya wahe shumba, mahalani we, baba no wana wazalwa pvasa nu mazetwani. O wana wazalwa pvasa nu mazetwani. Ngapvo mdzima, ya huwa ya djana ndi hamlevi hamba, ah, merde. Pvala mbaba hangu, pvala zila ndrabo, pvala bona kamtiti mbaba hangu, ena kati ya dja pvala masihu. O wana walala, o wana walala, o wana walala, halafu roshe mbaba hangu yena irumbi ye kandza lale paka rilala. Mbaba hangu ye kandza lale paka rilala. Sha bona isana huwa tsielewa, pvala kadjaka uruzisa sisi, sha pvala kandza zahe zende. Halafu ngwambo wana walala, katila djwa ina fanye za pera zahe, da ina mdzadze. Robola male mbaba hangu, wala kadjakana hadja nasi. Sha tsi ndizo, kayirizo ane za pvasa. Ambwa, e mwana yakana le bekani. E mwana yakana le bekani la hibwa. E mwana yakana bekani la hibwa. Mbaba, hele bekani laho. Ha? Hele bekani laho. Libwa. O tsi ndo wandzani wangu, ngawena mndru udute unaye. Libwa, ngamina mndru udute unaye. Halafu uzisa. Ende bi udute unaye, uka hibele bekani laho. Amba dawe na mama. Ha? Dawe hau mama, ndzima de hibele bekani lahangu. E mana wabe namna yo hindri. Amba tsi ushiya djana harumwa sana neza masihu. Tsi sha ngwambiyo mama ka, pveza uipashiye. Ra watoto djadjuwa. Isho amba pveza upashiye ra watoto djadjuwa. حول ولا قوة إلا بالله. Leyo nde mani yo. Apvo tsi kawili. Tsidjuwe mani ya namba. Daudi watsongeza. Imartimisi. Djo, shende, djo udunga Baduru. Ngapvo wandru wendji, tsimwambiyani ola yahibe telefoni. Ohazini. Emdrume atsahe telefoni hata kadjaiwona, endeza ho dahoni. Owaswili dahoni, dahoni mdrumshe ngu ranger mbaza zindru zahatru mkobani. Eza djiri ndri, mwenzangu. Amwenzangu. Eza djiri ndri. Kudjanere ya message wanambia ukani ngami twalaka. Indi? Kudjanere ya message wanambia ukana ni roho dahoni unenza ngu ba sa huntwalaki. Divorce. Ambe telefoni yangu yo ihibwa, wallahi, randzi watu rintsina telefoni yo ihibwa. Amadi tsi erwa message pvanu, tsi erwa yamboka, arini préparer ndjo enda zangu. Halafu, nge unika telefoni ndo achiya honi mpara. Ola arenge ila telefoni. Allô, salam alaikum, mze. Pvanu ufanya, pvanu unihibie telefoni, urudi tsena, utwalake mdrumshe wangu, mwera message tswa, unangamiza, urudi ungangamiza le daho lahangu. Amba wo randzi narenge telefoni yinu, haina dakika, ngutsonerea, utsidiwaze, amba, utsidiwaze, Pepsi, utsidiwaze, anere message hata, ba ngutsiono ka hakika ulembelea ngawe madji maleli, tsiono ka kairi ni mtwalake place aho, udjo urespire ba hakika. Randzi na irenga katsina kalima, mndru baladja, mndru baladja, mndru baladja, tsiono ka ngawe mabaya. Awe nge, tsikandza ni uvumsiye, udjo urelaxe mbapvi. Bahi hunu, lelo. Ngapvo ya pare ya telefoni, emdrume wahe. Na utungu. Epvanu kaonda hu, ibo mwedza shoga, pvo usawa ndi sawa ndo ngofoze mfiyombe. Epvanu kaonda hu. Ayo lamba. Ngami harumwa yele duka lalao la uko uze dhahabu wala uko chiwa naye, tsika udja. Bahi, wala, ngono pvala, dhahabu uko chiwa niyo pvala. Ngami, Ngonele duka ilo pvala mala uko djibiwa. Ah, unambie bo chéri. Ngutsa wende iyo za bo chéri. Hadi wazaka wala kweshele. Ngutsa wende iyo bo chéri. Ngami harumwa coiffure ulo karibu naye yapvo. Awa, iko ati adjibu wewe. Bali kwa tsashoka, kusa kufoze fiyo bika wenda hupvi. Ah, ngami harumwa lila duka, uko utsikwa nilo lila lahe mndru ola, ngono, liduka lila ndara biro. Basi ngami harumwa coiffure ulo karibu naye pvala. Hamwahi pvahe. Eke mndru apara, mndru para ha taratibu. Uzise rantsi. Uzise rantsi eka wenda hu. Ele fitina laho wadzadze, mndru mwambia huwashi, mndru mwambia hufanyie djao, mndru mwambia hufanyie djao, mwambia hulie télé, mwambia huwashi arudhi hula, mwambia hubali mwende Dubai, mwambia mwende mwazalie Farantsa, mwambia hubalie djao. Wazali ngwatao fitina hata ye mwana ngutsotsha. Basi mndru atsi, mna mwana hedaba. Utsudjo udwa za ulala wapvo, enda dore ngwandro wandru wadjunwa nike mapesa. Eke hadja, mndru enda angalie le koti lahe mndrume. Ngodjo angalia hunu, eke wangalia e mabawa, haina kati mndrume yadjula pvanu hadja mndru mtswele shati, le koti. Eka ulitsuwa, ngolihontsi mndru angalie. Eke wono nyile ndjeu hunu, apvo hakada ina mzungu. Eka wono nyile ndziro, apvo hakada ina Afrika. Alimele, ha? Eka wono nyile ndziro, harumwa e mabawa. Parce que apvo ifswiri, ifo ya mzigare djao. Ifo ya mzigare djao, ike kwatswa ne mba ubu, udjo mzigare djao, ifo ngapvadjo ukamba pviza nyile hunu. Ah, yo fikira ndjema marahaba bo mama. Baba basakana udo ni trompe hata ndjeni undre. Wala lola na message. Basi, suku ila yende pvala. No, konena mna wadaza hata ukama pvala ngwaswaliyo ke waishiyao takamlisani ne. Kati ile mndrumshe ngudo na ngwandzo yadje ya trompe, utsandza ye mndru ya bloquer mndru. Kati mwambia ni djana uka, wala téléphone ya sheikh. Salam alaikum ya sheikh, alaikum salam. Ah, wana wana kati nalala ngamtsona. E téléphone amtsona nuru hontsini mwe shitranda. Afu amtsushiya me mndrumshe ngudiso. Haina kati nodo djuha sha ntsona ila nuru yo amtsona maendeza. Na wana kati nalala mdusi wa mtsona ama we una nuru cha mtsutsu. Abada zabo ba wode mndrumshe ke walala wangalia téléphone, halafu yo ihatso vuvuli cha una wode, ari wono nuru. Nuru. E mabaya ne zidwa ne ze kufuru ne zilo malawo dida ari wono nuru da wode. Na iye ne zadjiri ya hunu. E mzade hakantsi ngulindo. E mndrumshe hahe yadje. Yadje angalie ka hundru nyile ndjeu, uwo mzungu, mzade mzungu. Ya loda inaye. Ola fundi Moroni hamba, eka wishe mndrumshe ngudo urongoza mna shizungu pvala hisa djuwa mna je viens. Eka ngudo urongoza mna shiarabu pvala ngena mndru yalo arabuni ho ya mdjuwa nyumeni. Eka ngudo isha mna vushe wa miski namna ila pvala djuwa mndru ya bala bala me. Eka ngudo urongowa shindzuwani apvo ngena mna hawara directeur ulo Ndzuwani wa ulo. Basi we mdzadze hadja hamwambia ke wono wananyile harumwa ile koti. Wananyile weu, apvo uwo mzungu, eka wono wananyile wa, apvo ngena Afrika. E mdzadze hakantsi, to siku ile mndrume hadja pvala. Weshe waswili salama. Mndrume hadjibiwa swafi ka, mndrumshe hangu ngono. Bismillah, hadja mtsole koti. Pvala ngwandzo yatsidjo sekuwa, yadjo wone sha pvala ikatsina djana. Enda mtsole koti pvala. Enda ndja hula. Ngorendo. Aunduwele koti hata kadjaona roja. Ngonambiyo, e mndrumshe ulo nele pale wakada wena eleo. Uyu mndrumshe ndo pia ya buriswa za nyile pia wakada wena eleo. Kadjaona. Tsi nyile ndje, kadjaona nyile ndzido. Kashinde. Kadjashindo fikiri. Ula utunzi surufu. Onge, wakati nakandise mahadisi, djo ukaza kifu, tsimwambia nizahe mwanamme, nende alole mndrumshe, yamwangalia, e maha, yadombesha 500 euros. Ntsudjuwa wanda mredetsi. Mndru atsulo djibwa ina telefoni, yapvasa. Mndru atsulo djibwa ina telefoni. Mndrume wo basi atsu angamia. Angalie mndrumshe wo hata humsizoni. Hadja mrenga hadja pvanu, hadja mlole tsimwambiani. Hata usiku ya, na rumizo ba mia mwandzo mwana. Na pvala hamwambia uka kadja paro komelo, kadja paro fanya ndrongo. Unangalie, ngari continuer combat, hau ngari lawana, ami ngamwandzo, zendro wandrela zo pia mi ndjadjo subuti ni utrahisi. Bismillah, wa ala barakatillah. Andji ya pvala ngwandzo wanomba ubu. Mi mvira, hata zibu tala pvala, hata mndru ola ngwamba. Ina katina baba na baba hake. Penalty ke djao basi kutsoni tia zibu tala hata tsi découragé. Ale mwanamshe kadjakana hindru, besa atsoka uri, atsoka mala, adubu piscine, basi, mdrumshe zila ndrabo zidje wakati ula basi. Tsaparihani. Inde mana pvukora mdru edja umbiziwa. Ngapvo wandru kwamba, trende, trende, ratunde. Eka una beza kola una bandrabo. Trende, mwanamshe hangu, mdjo wana mwende mwaone yapvo. Uyana ba kadja paro fanya ndrongo, enda. Eka wambe uparo fanya, bo tsatsi djuo, kana, ngamwendo, inu tere ya isarumila, uli lu gari la occasion. Na pvanu gari la occasion, lo udjo kana pvo, urahana gari la nyumeni. Sha, ndo, tsuwambilane za kweli. Asa nga mdjomba tsuya, ukantsina udjoka, we inda mide na ngotsuka udjo namba, ndrongo ndru shangu, andregeze nvu zangu, andregeze mali zangu. Yende na mnando dugu hamba. Andregeze nvu zangu, neze mali zangu. Ewe, kutsona kaptsu wende kutso djitetezo ntsiyani. Arende haswa aluku, ayo namba maele nguko hama kadja paro na maele omo ntsiyani watsu pasho. Yala mayi ya roho ni yaone siwayo. Awe nge. Ana zibanga botso yi ya paro bana. Allô? Allô? Wa alaykum salam, mtukufu. Yapvo zihali kwezi? Babi, babi, yapvo zihali. Ngami en direct pvanu, ha? Apvo mdjo timizi, apvasa barika wana suala rume direct. Ok, ok, apvo ngadjo hadisi. Ok, mtukufu. Apvo, ngamdjo upara tout de suite, ngamdjo upara hata ndjo timizi yale pvanu, ok, kwatsi ngamdjo hambia lera udjo kandza upare, ha? Ok, ok. Apvo ba inge ndo botasi au wenda wakati udjo kaptsa, ha? Ok, mtukufu, marahaba. Ani balanda wandru wa hezi habari. Apvo nge, e bwana uwo, haliswa hasara, haduzuha hata mi tsika msikini, wallah, tsi sikiti ya swafi. Mdrumshe hadja hamrende zitwabiya izo, reze mali, ro msafara, rezo piya, hadja hamrende sinema, halafu tsuwo, emba hindru ya tsuwa hiya lawa. Omwisizoni, hundri hauka kadja wahi yamnika ele bwara. Hakauza, e yapvo nimnike ele bwara, emzade uwa ntsi mnike lo. O, bahi ngapvo mdru adji, yadjirende hama pvala katsudjuwa, we yalola. Emdrumshe hadja ngwaliso zila zibutala ngwambo. Pvanu zila idungo udja haina mwezi. Ngezidjao baha hatsofanya maka djaelewa. Warabu hamba daura shahariya. Règle menstruelle. Basi hamba ukana, ndrongo za mwezi na mifumo yo mafitse muhimu ndeke ngena malizi mema na comportement ndjema. Amba iyo ketsina ndrongo. Hauka ngapvo wendji wa, pvanu djau, pvanu djau, hata, ende nisa ihisa, wende sa, na mwende mwaone, ola mdru katsukiri. Enda one mdjomba wahe, enda one mbaba wahe, enda one mdzadze wahe, wa uzungusa pvala hata basi. Hata ngapvo mdzadze ulo Ikoni, au mdzadze mwi Ikoni. Ngapvo djimbo pvo kwekele ndo kazi wahamba, mtsikaze le djimbo ilo, ba ilo, bo. Nukata haizi ziwalo no, eze twabiya naziona, tuntukiye na kati na ishelele djimbo ilo. Izo zibutala na ndrabo na unafiki na mafenti. Dzadze Isilamu ambe, ngodjo kubali mdrume woyi. Ayi mdrume ba. Enda tunte kange mnono. Na mpondo nde wa mdru kange mnono ishile. Ba wana wanu karina ushindo wa maîtriser. Ngaridjo wa maîtriser wakubali mwalole. Sheka izanga bo zamenyeha, ngwaona droit ya udemande khulu. Eka yo keitsi, kutsi mdrume kutsina ndrongo, ntsina ushindo msa force ya bakiya wata basi. Emdrume na tuntwa, ikenge mdrume, emdrumshe na djulo, izo pvoko ndo yalo nizo. Est-ce que zibutala daone ze voti? Mami, kana daone voti zira so ni washenzi, zibiri daone mafavalu na maidini. Daone kana daone voti. Ba ngapvo mdrumshe mwarabu. Ubude na kero hata hatiliye mdrume wahe ndini hata. Ari hapvare mdrume amba ntso mzungu. Mdrume nde pvala ngumzunguo, ngumsomeyo ye aya ukana وانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Basi hata djo ishiye aya ila, natsodjuwa mede bati pvono. Atso isheleya ukana pvanu riruhusiwa rilole wayili wararu wane, hadjuha amba pvanu tsi pvono. Ngapvo wandru woko ngwaona ngoma hata nguwa, shetwani yo tsodja wapashiya na fikira mbi. Basi ngapvo mdzima yaishiya uke mdrume halola. Aya hapete, basi yadja, ntso nambiya kalima dzima, basi suala dzima ndilo ndilo nilo. Eli ndalipvele suala dzima ulo nilo. Eba ne mwana weyi wahangu wa wala wamlola nyumeni. Amdanganye na fusi yo ngoma. Wakati mdru ndo ende na madji. Ngudjo redjeya taratibu. Sha ila uka usasanya hata yutsungeza mdru atubwa ende sa. Basi tsu adjita ngoma hata hatsudjo kabale mwana ya mzaya wala wahaye. Sha ngamba anu e mwana weyi wahangu wa ola. Na wele mdrumshe nde uziso suala mandilo. Hunu, e mdru adji, ngeda ene mdrumshe. Unambiya wandru walala dawo nao. Ka sincère unambiya, ulala dawo na wandru wanga. Ngoma uwade nde namna iyo. Ambe ulala dawo na wandru wanga. Basi, e mwanamme amwangaliya amba, wandru nalala dami nao piya, ngwao bana, eze nyile zilo itswani hangu. Na pvala nda kaza tsidji kofiya, tsidji kasketi amba, e ulala na wandru waume wanga. Amba wandru waume nalala dami nao, bana, eze nyile zilo harumwa she itswa shangu. Wakati ari yende handi solila. Washile, tsike wani tawade, tsike wani bela wade, tsike we djau djau. Ha. Wala ula ina pale, wala, henda mpwe kofiya, undru katsina nyile. Okay. Amziye ze dhwana zindji. Namziye ze dhwana zindji, ba ngapvo mdrumshe mmiswiri, au timizi, mdrumshe mmiswiri uwo. Auziswa suala harumwa e télé. Enge wendo uparise mdrumme waho, nge daye na wandru washe wayili hadzima. E udjofanya. Amba indi. Enge wendo uparise mdrumshe waho, nge daye na wandru washe wayili hadzima. E udjofanya. Amba yatsuka shinda na barongi kadjwambiya wandru wandru ati. Wo paka wandru wafanye contre-attaque, na buhuri, na retard hata. Watsuka udjiri rogo. Eka da minute. Ewe amba ka ngena muodo birati. Kada shinde wayili. Katsi tsina mimi amba kuna tse, ale wale katsi tsina. Muli yaende. Mdru ati yadasa, kamwona mdrumshe wa tartibu. Asha. Mbia mdru. Maze bado tsungo ishe wana, washo tsungo nipara pvanu nende, ni wono, kwanu ninga mwandziwa. Kutsofanya ngoma. Amba? Sababu uniona wena mna inu pvanu, wazade wanu pia wafahami pvanu. Ha, kutsofanya ngoma, utso nambia kani zabari. Sha watsoda za ulwa makutsuni wanu. Amba, emana ntsofanya ngoma. Kawe hama mbwa. Mbwa iyo etsodora hau, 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 basi. Shaka pvatsi wadjoshinda kufanya ndrongo yapvo. Otse lele kiya, lele sipe, lele jitini, basi. Okay? Kwa wandru washe wadaza, namna iyo. Wandru wadjo dari maneno pvale iho pia waredjei. Sha kwadjitona na ili hata tsi bure. Hau mfanye dje mzade mmiswiri, pvoko wanu ngwao mbapvisa système ni mnikao nizo. Ya wala laisha kana, abo ngaridjo dja rombizwe djumwa. Ala dungo mshanani, ya dungo mwishiliyo. Ngaridjo mbizwe djumwa, aho mi ngamtso pasi pvanu, maudu baanda dhuhuri nde ridjo mbiziwa. Ila nde yaho. Ah, utike na problème wapvo ndizo. Watsike ma fidjo dahoni, ha? Ndola zindji, ndo kwamba watsike fidjo, watsike hata mdru udjo djuwa. Wako wala wala ngwaona wandru washe hula, wala wala watsuwanike mahari na zila pia. Watsike hata mdru udjo djuwa, ha? Weze nukonge zidjo dja zifanyishihe. Mdrumshe wala la wala dja mwishiliye sa karogo mshanani. Enda renge tsudjuwa zila ziye hada hupvi ama mdru akauzidjuwa enda renge bala pvali yomu bala enda mtiliya bala mwelesha maele na. Kopa la jus bala hanu yapvo. Asiwa hata, kutsodjuwa ndo mshanani, afiri wala kasimini wao ni yeme dja redjei hata, e djumwa ipvire tswa. E mfoboti, mfobile, e mfumne nde yaka upvenu handu yala mwendo rondo. Basi mfumne ila pvo yadjuwa pvala djirengeza, ila djo mshana na pvwende pvo arengeza. Renge kandungu pvaye, pvala kufikiri pvala ila yahowa, ile tswa pvile djumwa kwe. Ngenda. Amwende djumwa. Ha! Leo mfumne. Ah, leo mfumne. Ah, rantsi sinema. Ah, pardon, pardon. Umze, man leo ndile. Leo mfumne. Auzi sawa sawa, leo mfumne, mfumne. Ha! Eze bari ye djumwa nazo. Amba ze ndrongoo nahurenda zo leo, inu avertissement. Eka tsishiya uvumbua mndru mshe tsena wamba ngodo mlole tsena, iyo ndjo ubihanyiziza kuna udisa paka maudutso kiyama. Vumbua mndru mshe tsena uka ngodo mlole ndjo uwone. Ai, eka Fakiri, tibire namba Fakiri, au da upia wontsi wanefu wa ondo wa ude shambwani. Eka Fatihu ngudono ubuwa Viagra, oyano so ubuwa Valium. Uliwa ula mwa 2000. Ashuma tsuwa kudja telefoni. Bo shenda lati. Ndala le bara kudja tabu huri. Utaoshe bwata. Zo nde ze habari watukufu, apvo nge apvo Mngu ngudjo rinikeza kheri. Mtsirentsi ze dua, ngamlindao le djawabu lahe opposition. Wadje waleze amini pvanu izo wadjo ufanya, hau wambe uka pvanu basi, wahuzu ye ntsi, wangamize ntsi, waipva emshenzi Mpemba, ne madzamba haya zaya, ne mwaza Abu Lahabi wa tabba. Zo nde ze habari. Tsinda tsidiwaza, leo, djana pvwalawa video ya fundi watru mtukufu, fundi Sidi, uhusu wandru wahe djuwa wenda ono watsohenda. Ngo watsohenda wa décider ndro wadjofanya ndrongo. Sha wandru warantsi Azali apvaha ngwatsuka udjuwa wambe ngwadunga wo wenda ono watsohenda. Na yapvo ika ulazimu ike wandru wapanga ze ndrongo randzi hale nayi. Pvanu wandru wa kweli wabaki wo ushinda wafanya ndrongo. E Appel de Paris pvo rabaki ngaritsungo ufanye ze manif hata leo. No, eza saya ro zidunga zembi yo Mnyezi Mungu ngudjo rinike taufiki. Eba nubo watukufu, enge, owenyi uhibiwe dhahabu yahao piya ze kidani ne ze hara ne ze bangili, enge wadjuha pvanu wamba ngwasomo hitima. Mdzadze Farida Mwalimu na mbaba hahe na mdjomba hahe ne mdrumme hahe no wana ne wadjomba hahe, wadjodja wambe waziye hitima. E mndru yarenge dhahabu ya wandru, no wahentsi ziwa e mbapvi yabaki, no walo ne ze mali. Hauka apvo ngaritsungo uwaza uka, e dhahabu ya wandru ngiyo meki. He apvo wenyi Fundi Ahmad Abdulatif Omde, owenyi Farida Mwalimu Moroni, wenyi Said Shukurani, ndo walo concerné piya, sha pvo ngapvo warenga, ngapvo watsoandza waitowe, ngapvo wapvulwa, djeri hadisi. Owenyi bwana Ido Itsandraya, owenyi Laila Said Hassani. Hauka wo ndo walo ma concerné direct, ra hadisi, wakane meki au madhwamana, na wapvulwa djeri négocier. Eba nenge pvambo ngapvwasomo hitima pvanu. Pvo natowa makartasi, natowa audio, natowa ze ndrongo zontsi piya mwazishiya. Wadjodja wambe ngwaziyao itsisoma au isoma au wadjo wamba dje. Wadjo subuti wabuhe mndru yapvo yadje yambe djao. Eko wandru wanu watrende wafu. Idjo keri nifele lo maudu au sha. Engo wandru wanu wafu, ngapvwadjo uka mdjomba moda honi iho, au mbaba, Moroni, au Mumde, au Mitsamihuli yadje yambe, heni mndru yakauye mndru wa imba hindru nadje yarambiye, haina mndru ne yakafanya djao. Idjo keri wende warenge ze nkandu za msihandzi wadje wahimi wadamba. Ene mwiyo narambiye, ene yaparo mdada nayi, ene yaparo mba djao, ngaridjo ulipva, owana hewa, hani yaba hakuwa kala. Djisubuti mdja mkentso mazawani mndru orongowa kila be namna iyo no msirini. Tsawa ukedja bidi mmaswali rantsi. Rahide ne djalipva. Wandru wao, renge miadi, ngapvo warenga dhahabu ya wandru. Wallahi, kena tsodjo rantsi, wandru walo ulemenguni kamili, wakomori kamili. Ndje nirenge mwana mshe yapvuho mdjini hatru nimvumbuwe. Wallahi, kena tsodjo rantsi, nende narentsi ulemengu kamili, ndje nirenge mwana mamu mde ya bamba hao. Jirani hatru, nimvumbuwe. Sha inde haki. Tsimwambiya nuka juzi ngapvo tsishiya video. Wo mndru yahibiwa mna kidani basi. Haheza baya. Wo mndru wa wandru wa fami. Nge yapvo ngamwandzo, utsudjuwa we mumda hupvi. Yatsidai. Na wandru wa fami, zisa ziwaswili Facebook. Tsa zinu pvanu. Tsa zinu, eni yatsu ziona. Inu fami. Wamba wanikana dhahabu. Ami mumone. Nge yapvo ngamwandzao mndru adji, yake kada yake, ya. Tsa inu. Mwanamshe yamba atsidja apvo ha kidani. Wani mdzadze wala uko urumpira ngo de pvahe namna ila pvahe yadje yambe namna ile shile. Ni mwana yangu, ndo pvaye mna tricot usamize, pvanu ngapvo usilamu wahatru, ne sheo shahatru. Ni mwana wende hari mpira, shindi, ngotso djao, ndo warenge mna tricot, udjisasanye, djo, ulamba, ngopve, shila, djao, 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 djao. Hayi? Sirikali ya kamili ntsi ya ngamia kapvatsi ulo na haja. Ah, twamfilihana. Hawla wala quwwata illa billah. Zo nitsaha hindri ni yahe dhahabu pvanu mwone. Mwanamshe yahibi, yapatsa mndru uduza o dhahabu. Arike djalipva. Ngamwishiyao ele baya lahe yao. Yadja yashitakiyo. Nge utsudjula kamtsandza ya dai. Watso famiyi yatsi dai. Na pvo ngamwona hata ze famiyi wizo, wandru wala pvana piya, wa malahoni, mabaya, shiwi na madjana mayili. Kamkaradhi mwara Mwenyezi Mungu. Mwaduka wandru waadilifu. Mwaduka wandru waaminifu. Basi yapvo, eke maudu ngapvo mdzima yafariki yapvo, wandru udja mwambe ukana, eni umwiyo nadje yarambiye, eni yaparo mpatsa mba hindru nadje yarambiye, mtsa mwambilwa uka, wandru wafu, wahibiya wandru, wangamiza wandru. Warenge dhahabu ya wandru kwatsandza waitowe, nyi wenyi ze famiyi izo. Shele, ba nyi wandzo ufanya unafiki ukana hawakale eni uyo mndru wa yeni ya mrenda, eni ya mkosa nadje yarambiye, eni ya mkosa shao. Kedjabidi mmaswali ya umwadzihe. Karina udja nimwambiye ni msa mzidjuwa uka, wandru wao wangamiza wandru. Warenge dhahabu ya wandru. Wangu wana dhahabu ya wandru kwatsandza wailipve. Ya Ahmed Abdulatif apvasa para Dubai. Para haina mndru mdjuwa Dubai umuzise ukana, e dhahabu ngiyo combien apvasa. Ngwadjo hambi, bo Ahmed Abdulatif. Ngwadjo hambi abo Farida Mwalimu. Eba nudo lo hayada. E udjo kire bo lo hayada mndru yadja yarenge dhahabu yaho piya yende sa bo Farida Mwalimu. Eba ni mana utsona irumbi hindri. Emana utsoona haya ukana we mwanamshe Hamada windri. We mwanamshe mo mdjini hanyu Hamada windri. Sha pvo kweli ngo dharau bari uta uno mewa umeki yapvo. Emana mtsona mapesa mtsona mwambiya bari hindri pvo kwamba pvo yapvo hanyisa dana leila. Emana pvapvi leila yenda yahula pvo yadja ilo yapvo emana mtso utsanganya na pvapvi mwarenga sha mwendo mwambe ngamtowo bourse. Ilo dharau inde mana ndrongo wao pvanu namna inu. No matsikeda bari dja pvanu dja na makana pvandza bari wa ndrongo wao. Be mana ndrongo wao pvanu, ndapvo pvwatso mahakama. Apvo ni mdru dja hamba ukana, iyo affaire ya mahakama, pvanu dja udja, ba, kapvatsi mahakama, pvoko pvwarengwa mavoka. Wallahi, Gérard harengwa. Maître Mujahid harengwa. Wao piya ngwazidjuwa, kapvatsi mdru ulo pvondze, udjuwa wakati uzidjuwa kodjambo wanu Komori. Ngwadjuwa ya komeki wahibi dhahabu ya wandru. Na pvo tsi ndo ibasi. Ngwazidjuwa ndo ndo. Wallahi, ngamdjuwa mndru Mumbeni, ngamdjuwa mndru Mfumbuni, ngamdjuwa mndru Mwitsandra, ngamdjuwa wanu wa Moroni, wasiswaledza. Tsobela lakile wende wabuwe ya magogo, bo, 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 o shambroni ha urenge karito la dhahabu, mndru ende zahe basi, ke pvanu, tsi mafundi, tsi majuji, tsi maprocureur, halafu wado kamala ba ya Komori, ete ba, imi ngam amine mahakama, ngamfanye confiance mahakama. Eka we bwitsi ya mada, ngodjo fanya confiance. Sha kapvatsi mndru na akili ya butwa amba kufanya mahakama no. Inusa Benimani, wode amba de gérant wa eze mindeni zilo yao. Sha pvo Nazira yadjoka, Nazira henda hibi ze dhahabu, ze mali zila piya yatsomba, ngupve zaraka ya marete, ya mtowe hazini. Sha zinu katsuamba ndrongo. Mnyezi Mungu ngumononi, bo Inusa Benimani, wallah. Mnyezi Mungu nguhuono. Emndru sha bidi hambi, kana bo inu. Pvandza bari watsuka udja ubale mbio zingare Nazira. Eba ne dhahabu ya ibo meki, pvanu we de gérant, wa ndi, we de garant. Wabidi ugaranti amani ne ndi zinu pvanu. Antira nge ba we Mwikoni. Ebo yalo Mwikoni, yo, amadagazo ya ula wamba, wa ndo mdaili ye kutswana. Izo wenda warenda. Piya wale wangara Azali ngwa mana, ngwa lidea usisi rwanida amadagazo, rwanida omdji watru. Ngarandzo madji, ngarandzo mwenje, ngarandzo pare, ngarandzo unono. Na izo karitsumeya. Pvatsikeda bari fikiri kwa pvanu ngarimeyao. Yo haki ya mwana ntsi, haina ntsi. Izo haki za ntsi hatru. Au mwabeka pvanu ntsi inu ya Azali ya karina upare djayo. Sha eka inu ntsi ya Komori inu yatru sontsi piya. Ebo yalo Mkomori kedjuze sesi. Kozi twabiya zahe, neze surwa zahe, nele pvao lahe, kapvatsi mndru adjo fikiri ka o Mkomori na zika djabe, we idari tawali. Sha ndapvo entsi ya le shambwani, ya fao nefu. Ndo mi Mkomori, mndru kamba kana we Mkomori, ya subuti ele pvao lo duniani, neze markazi lo duniani, zontsi piya. Ike, ninu couleur ila pvao, mndru ende kuhulo epva. Enu pvao ndali pvili. Tsipara ero mazati maili ena mda yo volo volo tsa mimi na harama kendjo ya pvao. Nora ya cobra, wakati ngo fikiri, ila zambarau, wakati ngo fikiri, ilichi, wakati ngo fikiri. Kutsudjuwa hata couleur ya hayo, mdjatsu shindo vumbua mzungu, kana wapva shati ndalipvi nishinde nivumbue couleur, wallahi l'adhwim. Mdjatsu shindo vumbua couleur ya. Djwamba tsiono mbapvi bo mndani, ho yapvo, tsiono mbapvi lo mndani, tsiono mba couleur ya tigre, tsiono mba couleur ya djau djau. Eli nipvayo ndalipvi lini. Ngapvatsi inu tsidjwamba tsiono shati likana mna lila mahindrini ya mswala. Ilo bo hari yo bo warumwe rangi ya mwando. Sha tsi djana yakadja djudja ende yakentsi yazimbe mba hata ne nyama yazilwa ne sukari. Nge tasio itso ya pvala imtsamba zale daha halila. Washile pvana zilwe sukari ambo ile pasima. Ketsu tsanganya sibabu nde djaraha. Sha pvo djuze nda mangono mpira nge ama mna mogoli hakantsi kutsose kwa ndrungu na boisson na ma. Eba no mndru mdzima na boisson 10 ni wandru mlo wane watsatsi waili. Magamati yakantsi kweli ya gabide zeka. Ama madjilisi. Kasho za madji na mwone ila tabu ile namna ya chaya madji wa wamba kwa unu mpira. Wala be wali wazo kwa mpira. Ebala mka unu mpira, wala mka na lentsi na dîner na silo d'honneur.